Waangalizi watukufu wahe le daho la Facebook FM, nana ye Chaîne Libre de Comores, ne ze chaîne mbali na mbali ne ze radio ikao ngwadjo urenga ze fikira zidjo kwambwa pvanu, no watukufu wanu. Haukaya usiku wa leo yinu, rikaribisa e makandida wa kwenda harumwa ze nyitsaguzi za 2019, rangu wo gouverneur udja wo raisi wa daula, ikao voti ridjuwa ukaya zidjirisa mbalibala na umavu aminifu, rangu 2019 udja pvaha ye hawa ya siasa no makinifu wa siasa kautsi tranquille harumwa ye masiwa yahatru, wo walio kwatsu yendesa ho makinifu, wo watsio kwatsu enshi ho makinifu, ye maraiya kwatsu enshi ho makinifu, yapvo o wandru pia wandjia harumwa kanga la umavu siasa no mavu maesha harumwa yentsi, he le suala la 2019 linu. Yo nde mana ikao rikaribisa ye CNT. CNT ikao raha redjandisa ha uwa présenter pvanu ili wandru waelewe, pvanu lintsi suala landisa 2016. 2016, Azali Assoumani hashindana no wananya, pvakana résistance, hata hapvehwa candidat, hapvehwa raisi wa daula. Sha hodja 2018 à 2017, Azali Assoumani hawono ndzia iza ubadili ye sharia. Baadhwi yahawo wakubali, baadhwi yahawo kwadjakubali, hata ika ajali ma gouverneur na ma vice-président wauzuliwa neze dhwamana zahawo. Hadja hafanya apvo pvo hari apvo pvaka assises nationales, ye assises iyo ngapvo wekubali, ngapvo wa iharaya, yapvo mashaka yandisa kabla ya rangu 2017, e mashaka hata 2018, 2019, e mashaka yayo yandisa. Yapvo watukufu, apvo kwandza rirappeler wa Komori uka, pvanu ye bwana ya résistance iliyo hata yakodja na Front Commun, na CNT, ne Comrade, ne zikao zasaya, zinu zika hudja ha mzalihano, he mashaka ya 2019. Ikao ngaridjo uka 2019 yapvo ze voti zarewa, ho hundra midi 11 heures hudja, ye makesi yatsambaziwa hapvo yaka, wa constater uka le jeshi la twaifa, waka uramasser ye makesi na udjaza ze bulletins harumwa ye makesi, ha udjaziza Azali Assoumani bwana heri. Isababisha e makandida wanu, na wasa walo pvondze, na wasa watso pvanu, watriya fidjo, wazingara mhono ka mhono, watsambaza ye makesi, wamba karidja kubali. Makesi mendji tsena ya undjiliwa yende wo pale, hata yo katsatso waziwa. Rangu yapvo wanu wamba wo iraisi wa haramu, karina uparo mkubali, be nge ngufanyo maha 20 ya nvu, sha karina uparo kubali wo raisi wa haramu. Isababishe résistance iyo, ngiyo hata hapvaha, udzima wahe ntsi, udja undjia masaha. Ndjwa uko suku yo uwo, wafanya cellule de crise, waye hantsi, Colonel Campagnard, raisi wahe CNT, e mwavili mwahe, Mwinyi Baraka wa Said Soilihi. Baada waendelea hata 2020, ridjuwao ukaya, pvo karina ushinda ripvembeze hule, Mwinyi Baraka, he le 6 juillet la 2020, pvadja pvadjiri mushkil, baina he ye Front, ne makungumanyo walo kinyume, wafanya katiba ya uka pvadzima, ye communiqué yo kaidja wahi yasomwa he wo mkungumanyo wa pvadzima, le jeshi la twaifa, lidzubu yapvo, lisampanya, le 6 juillet ilo, lisampanya ye Front, iwanyisa mbali na mbali Mwinyi hata wa makazi, zaidi ya mezi mine hata wa makazi. Apvo ye Front wakahonana, ye CNT ikahonana ne Front, wakahonana ne zikao zahao, harumwa msharikiano wa mahadisi, yapvo wakati iyo, Mustafa Said Sheikh nde yakana siège Itsandra mdjini, wende apvo Mwinyi Baraka hakana mndru hako mwakili na almarhum Ahmed Said Islam, na député Umuri, wakati wakapvo, wakati yo ye intérim ikana Maître Mahamudu na Yusuf Mohamed Bwana. Sha ye CNT ikana ze nvuu. Sha Mwinyi halawa hadja, kapvadjaka courant baina he CNT, apvo wanu wadjo ziunishiya pvanu, na Mwinyi Baraka na Nefro pvadjiri wana hitilafu. Isababisha pvao Ali Mhadji no wasaya wavuru ye mbidi ye yasaya pvondze wasoutenir Mwinyi. Pvadja pvalawa communiqué ya ukaya e CNT yitrendelwa ni Maître Mahamudu, uwo nde ulo raisi wahe CNT. Ngapvo wasaya Idi Bwana, Tosha, Ali Mhadji, no wasa Mustafa, wamba ye raisi wahawo wahe CNT, Mwinyi Baraka, wa Said Swalihi. Yapvo kedjadjoka ya, reke karidjuuzisa le suala ilo, ye pvanu ye CNT raisi wahayo ndo. Ye pvanu ye CNT ngiyo, omshindzi wa CNT unu wamba. Yapvo lazima ripare makandida wanu, djapvo yaka ngapvo watso pvanu, ngwaone ruhusa pvao yo djitamuka, riuzise e makandida wanu. Sha, ilo suala ritsodjoletsa. Haukaya karina udjuwa le twaifa ngilo epvili lidju, he she isiwa sha Maore, ne zidjiriyo harumwa yentsi, ribakishe ye suala ya CNT, ne suala ya Mwinyi Baraka na wanu wamba CNT, yapvo wakati iyo, apvo itsoha, zila zilio kali swali hamba uke kale twaifa la Komori, ngilo epvili lidju, kapvana faraka ndzima, sha kapvana faraka mbili, e faraka yo ka ndzima, wandru hu ile twaifa, ngeni mndru hadungu le bangano ne mashindano ya siasa. Le twaifa la Komori, ngilo epvili lidju, kapvatsi faraka mbili itsondo huntsanya le twaifa like dzima, ngo wakati opvake mashindano ya siasa. Yapvo, Maître Mahamudu ngawene ruhusa, raisi wahe CNT, ende ya kweli, ainu tsi nde ya kweli, owadjo udjwa ndanyi, sha narambe, uka reparisa Mwinyi Baraka ye raisi wa CNT. Reparisa Maître Mahamudu, we raisi wa CNT. Apvo wadjo hukumu ndanyi, naye, ne maraya. Sha si watrangazadji haza hatru, ruzisi. Naam, bwana raisi, ngodjo djuwa ureze salamu, undjie harumwa ye sujet, Maître Mahamudu, raisi wahe CNT. Bismillahi rahmani rahim. Wangalizi watukufu, na nanyi wanama ikao ndo ralalikwa harumwa mpango unu. Heze daraja zanyu ntsi pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Abdallah, le suala linu, ngasina mifumo miraru pvanu rika rikome amba pvi pvanu. Pvapvo, sha huono maslaha, urdi ulidje leo. Malgré actualité, leo ambese, mwengoni mwe faida muhimu idjo kauka pvahanu pvanu, baishe mimi le suala tsena. Ndjadjo handza ike yapvo rilinike djirma tsaila, ndo ukaya ngawena, harumwa le tengwe linu, ushashi makandida wararu wa voti za urais en 2019. Ngawena makandida wayili wa voti za ugouverneur en 2019. Nga mwananyasi mdzima ladhimu ake pvanu, Ahmed Abdallah Mohamed, ngena hazi Mwali, kadjashinda arenga funvu. Sha usiku ila raonana pvanu tsi uhambia ukaya, labda ambese ekaye wandru wahenda harumwa utsaguzi uwo, waroha waihantsi ishe ikao isho, waoneha, ngwadjo uruhusu wandru wadjuwe, endopvi baina hangu na Mwinyi Baraka, yaliyo na he namna yastahiki ze dhwamana izo. Eka leo, wanama wanu, nana watso pvanu, wakubaliana ukaya ngwanitrendezao harumwa e CNT. Huzamba ndro wa CNT kahudja parce que wo makandida wahenda harumwa voti wenda warenge wazo ni mfuma dzihoni. Eka hwende huangalia o wandru ikao ndo washangiriao e mwananyasi Mwinyi Baraka. Watsongeza yamba ngena CNT. We wenda wangalie uone o wandru wao, e ndopvi nde aka kandida wa gouverneur, ndopvi nde aka kandida wa voti za urais. Wakati uwo, udje uone nasi rilo pvanu, ambese rawe, ro wa Komori, ni mndru ngudjo amba, pvala kweli yastahiki yambwa ye rais wahe CNT, Mwinyi, au Mahamudu. Sha ngamwelewa ukaya, eka harumwa le tengwe linu, hudja hwendjeza wandru wangapvi walo pvondze. Yapvo ambese ngarikurubiao ye majorité. Na mdjo rudi nihwesheleze harumwa makandida 13 waka harumwa ze voti, ngapvo wandru woko kwadjadjitamka oharumwa e CNT, waheze voti za uraisi. Maana, ngamwesheleo ukaya pvaka Djaffar El Maseli, na uwo hendo stade, Assoumani Azali yaka prêter serment, hata hamwambia ukaya, hamfereshea, pvaka Assoumani Azali, Ngapvo wananyasi wandru wadjina watsudjitamka, bo rilo ntsudjiri na ntsuvumbwe mwananyasi Salim Saadi, haka harumwa ze voti izo, ndjamwisha adjitamka. Ye mwananyasi Abdou Soefo, ndjamwisha yadjitamka kwa kweli wona namba pvo ha Mwinyi Baraka, sha ndjamwona yahadja harumwa ze habari izo. Ye mwananyasi Fahmi Said Ibrahim, wakati rakenda ravote ye raisi wahe CNT wa handani, Colonel Campagnard, hakaya ho dahoni ha Docteur Karihila. Hakaya pvo. Sha rangu yapvo, eka le beshe lala hangu ngilo djema, ndjamwona pvahanu, mwananyasi Maître Mzimba, woye haka harenge congé. Sha harudi haredjei harumwa ze activités za siasa zahahe. Donc, ngamfikiri hama yo suala lidjo uka djangu kabisa wa Komori washinde waone ndro, parce que rangu pvala hata pvanu, ntsuamini uka Mwinyi Baraka haparo shinda undru bahati ha hantsi wandru wangapve namna inu, waka harumwa ze voti. Yetso kantsi nda ina Idi Bwana na Mwaswili. Apvo nge apvo ntsudjuwe ka wala pvao waka makandida, zangu ndjaka naona harumwa liste. Donc, ngamfikiri hama le suala lahe CNT linu, eshinsikitishao, ndapvo ko mimi, wakati nakaunikwa ze dhwamana izo, Mnyezi Mngu nde shahidi tsunri ha msafara. Hata candidature yangu tsika uyandziha harumwa WhatsApp, nindje harumwa avion, hwenda Inde. Iho ndiyo nakaudjuwa ze résultats za roha. Wandru wanivote. Donc, rangu yapvo tsika uwelewa ukaya mbese mndru dhwamana hama Mwinyi Baraka, eka hanikiwa dhwamana ni wananya, pvende ndrongoo zahenda nayi, halafu wala wamnika ze dhwamana warudi wamba, apvanu namna wendesa karidja djibi, wale orizinika mndru mdrwadjina, tsika uyelewa ukaya eka dhwamana, mndru kubali ezafanyishiha, sha mndru kasigiri yarudi wamba, ah, pvanu mimi pvangu mimi ngami raisi wa CNT. Apvo nge apvo, apvaha wa Komori wadjoenda wangaliye waone. Shukran. Amdani apvo tsi. Marahaba mendji, ngamdjo hunsamihi, pvanu ngapvo droit, ngapvo devoir. We kudji ukana haki kakudja tekeleza ye wadjibu. Yapvo ndjamparani pvanu bure, ngandzao wa Komori waundrihe. Mi ngamuzisa suala lazima uka ntsuandza nibakishe pvanu he CNT. Sha pvahe ndru shambwao signature ya hwangaji. Uka pvanu idjo mkini mkaitsi pvanyo watsanu. Mdjuhe pvanu mrambe mimi Mahamudu aka urongowa ntsoka udaza, mi tsikodjele suala la Maore, sha mimi tsi ndja valide Mahamudu. Mwandzo eni mndru yarenge suala litsodjo shiya dakika 2. Litsishiye dakika 2. Ili ho ndizwe raisi wa CNT. Ya ukaya enyinyi mkubali Mahamudu ka nde raisi wa CNT, ritsidjo lawa pva Maître Bouramadi Mzimba, tsidja tsiuziso suku ya tsauna Simon Docteur, hau Yusuf Mohamed Bwana, ya bema natsunuziso suku ilendri. Mwandzo mke libre, mtreze signature za, engapvo wasa tsena makandida mandanyi, walwa harumwa le tengwe linu, au ndanyi nyo watsanu. Ili rike clair, ngeridjo darwe swala li. Apvo nyinyi, mwadunga apvo, ena mndru ngwandzo yarongowe dakika 2, ridjuwe fikira yahe, harumwa ye CNT. Harumwa lo wilo, e bilan ya rangu 2019 udja pvasa, nyi tengwe makandida mwaka ushindana na Azali, e bilan ya nyindri, marunda hindri, au hasara ndri mwayihundra, harumwa le kungumanyo la CNT linu. Voilà. Apvo nyi nde mwana wetu, naam, Nassim. Naam. Marahaba, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ili suala la handani la hutokana Maître Mahamudu nde raisi wa CNT au tsi ndaye, ngamdjibu kana Maître Mahamudu nde raisi wa handani, mana wami tsimvoti, isuku raka ufanya zivoti. Za pvili, ye wantru raka makandida rawalo ndrani, rawalo mwendze, wengini mwawo suku yo warongowa umuntru Maître Mahamudu. Vavo lo nkuziya vavo. La hutoka kana 2019 hata huwaswili leo, ripara faida ntrini, ripara faida nkuu. Ripara faida nkuu, mana nahikati nde zibunduki zilo mavareni na mandrani na mahondze. Wakomori piya, rawalo ndrani, rawalo mwendze, wayelewa amba rina haki. Wayelewa amba ridai, ilazimu ridai, rina haki ridai, yintsi yike daula ya haki. Marahaba. Docteur. Ok, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Apvo ngeze dakika 2 wanika harumwa le suala linu. Ngamdjo sintsindiya. Ezambishiha ukaya e prezida wa CNT uliyo, wakati rilo nuwo unu nde mwananyasi Mahmoud. Na mi ngamumfélicité, hauka ntsu rakahe hantsi, ye CNT uliyo, rirenge campagnard, rimtrendeze, zila zende zadjiri ntsu ya pvili yarengwa, rika ritsaha uka Mahamudu ndo yake raisi wahe CNT. Hatowa udhuru yentsu iyo. Donc, apvo mi ngamono uka imana hatowa udhuru yentsu iyo, haka udjuwa wo udziro wa responsabilité wa kidhwamana, humrukaza, pvwetswa dju, na zila haiba. Awe haiyasa yo shida ya rwaye zila dhwamana zila, rakatsuziona. Ntsi iyo haudhuria. Ikado ya pvili, wakati rarudi raredjeilana, raono uka nge lazimu rishandje raisi, rinike, fanye raisi mdru djine, yatrende pvanu yazionese Mahmudu, rimvoti na ika djaka pvanu. Ntsu iyo akubali yarenge ze dhwamana, rimvoto, wendji wahe makandida, wa rivoti Mahmudu. Apvo ngezo ndjo hamba, concernant raisi mzamani wahe CNT, mwananyasi Mwinyi Baraka, ndo kana relewa kidhwamana inu. Ngono, rionese mfano. Ba pvanu emaha kwendza yapvira, emaha yapvira ila radwamba pvakamba amani mbapvi inu, ndapvo rakana tournante. Tournante ya Tangazidja, yalawa yenda Ndzuwani, yalawa Ndzuwani yenda Mwali. Iyo eka mbapvi hawa ya amani harimwa entsi yahatru. Apvo nge mndru yeni kuwa uraisi wa shama, uraisi wa, mndru tsodjoka ni wata omwiso wahe dunia. Kadhalika CNT, pvo nge entsu ila hanikiwa, pvadja wakati rishandje prezida, pvanikwa prezida mndru djine, ezadjoka maslaha, ndo karelewana, ukaya izo zisa zipviri, zisa zipviri, ye mhuli yo Mahamudu, rangalie masuala mandru djine ya politiki, yarighafilisha, nande zidjiro Ndzuwani na Maore wakati rilo nuwo unu, nane krizi iliyo harimwa entsi yahatru, ho ujimlifu wahatru, izo nde za lazimu zirishughulishe. Shukran. Sha tsi nde CNT sa yapvira, rilo na dhwamana wa nyumeni. Maître Ibrahim Ali Mzimba. Naam. Salam alaikum. Kum salam. Mimi ngiyo clair, ukaya, epvo na informé wa, ukaya, na informé vice-président Mamadou, ukaya Mahamudu isa hanikwa uraisi wahe CNT. Ntsimwandzishia Mahamudu wakati uwo uwo. Donc, tsimwandzishia nimwonese ukaya ngami dungoni mwaho. Tsikubali uraisi waho. Abese na mbweseme nde membre wa CNT, yafanya déclaration officielle. Yaonesa harumwa ze média ya uka ngami dingoni mwa Maître Mahamudu. Uhusu ye bilan ya CNT, nafikiri ukaya kapvatsi bilan ndjema ya combat politique ema ya mwiso yinu, hama nde bilan ya CNT. Kwa hiyo, à partir de CNT, izaya mouvement zindji, zi daula za haki, zi Appel de Paris, Appel de Marseille, population idihi namna ya kweli, ya ukaya ngapvo taabu harumwa entsi, na izo pia zidja ye CNT, ye CNT idja irendeha nde yakautsongeza pvapvazani hane leo, kungumanyo kuu la kisiasa lahe ntsi latsiparo kaya, na nde Front Commun. Donc, iyo nde ya handa. Sha ya pvili, ndapvo ka ye pression politique, kapvadja paro ka pression politique, harumwa régime politique, yakande hama leo. Hauka yani sa wandru wangalia wo ye ezi ya Azali, ngiyo hama ze voti zihisa djana. Hausi uliyo, ye contestation nyindji harumwa pvondze, ye communauté internationale zitambu, ye régime yilo niyo. Donc, ye pression iyo, ikantsi ha namna iladhimu, ukaya ye régime ngiyo na problème, grâce à he résistance yahe CNT. Naam. Marahaba mendji. Ntsina ufamale, ngamkubali nidjiunganye no wanama watrende pvanu. Waka mi mdzima harumwa wandru kaundru wa vote Maître Mahamudu, masihu rakaura ze vote. Ikao rika majoritaire wakati uwo, wakati rakaura ze vote, Maître Mzimba, Maître Larifu, Maître Fahami, kwadjakapvo sha ha mwiso wadjirali wo wayili. Mdjorongoa ka Maître Fahami nge favorisé hakuu na ukubali ye présidence ya Maître Mahamudu yatrende ye CNT. Apvo ko yatwamba Maître Larifu yaka mshindzi wa uresa ze voti zinu, akazire. Nionese ukaya nge apvaha, watsodja kongomanyo pvanu, la Nations Unies, hau Union Africaine, hau Azali waye hamba ngutsaho CNT, Mwinyi ntsu djuwa mndru mdzima, eke mndru wo hado kaya, eka hado kaya. Wombe si Ali Mhadji. Emndru Mwinyi adjo shinda adungane naye, ende a présenter CNT. Eka hado kaya. Mana wakati raka uraze vote, Docteur Archimède. Archimède hamba ntsina nliyo. Ali Mhadji pvahe kadjadji prononcer. Wabaki apvo wadji prononcer en faveur ya Mahamudu. Yapvo apvasa, ena pvanu i CNT yendao, hunu ngaritsingo djohundra tengwe la wandru wararu, wandru mfukare, wandru wanane, wadungana na Maître Mahamudu. Mwinyi Baraka kadjadjohundra hata mtsamba wa ili mdzima. Aka Idi, eni senda pvahanu ngu présenter Idi, na Mwaswili. Mwaswili ola ka représenter Hassan Hamadi. Na Hassan Hamadi havotia Maître Mahamudu. Idi yetsi membre wahe CNT, ye mshangirizi wahe CNT. Ngapvo ntsudjuwa nambe Mwinyi ha président ndo. Shukran. Upande wahe ze marunda, yoneswa pvanu, de résistance, rahima hata leo, yo ntsi ndrongo ntiti, montsi, izo zambwa, shemba pvya nyumeni ndjohonesa, le pvandze lo piya, rirambwe capacité ya hena mdzima ndasi, harumwa ufikiri, harumwa uswibiri, harumwa uaminifu. Epvandza linu piya rilipvenushia, rirambwa wandru wendji. Rirambwa wendji, rakafikiri wanaume, rahundra wandru washe, na rakafikiri wandru washe, rawahundra wandru waume. Ndo kaza yao. Shukran. Ngamuzisole suala lo nilipvuliliye, hena mndru ya lidje mbapvi, ani dalinu CNT, ngamuziswe raisi wahe CNT. Apvahe eka ya Mwinyi, iyo isa riri bavuni. Nde CNT ya hanyu. Erangu we hantsiwa raisi, ngawe na koste ndrini udjo wambiyo wa Komori, au keka uhantsiwa raisi, apvo ngorengo pvalo wananyaho wakaza. Ye CNT ngiyo na hazi yifanyao, au ndele djimbo la uka Maître Mahamudu, nge raisi wahe CNT. Ye ula uza, upara Mwinyi Baraka ki CNT, mwambe ukaba mi nde raisi na vote, watsidjo handza ritsanganyihe, djambo djana raka, wakaniyo raudunga, haukudja paro lauza. Harumwa elo wilo. Ye nyinyi ngamhisiyo kaya, ye isimu ya CNT inu, Azali Assoumani kadja paro reconnaître. Mana karidja paro mwishiya, yavumbuwa ye CNT. Hata eka ngu paro wanu kadja ntsudjuwa, eka mparo erewa ki CNT, na pvo nyi nda nyi mwaka na mba hindru yerenga, ende yabidi, sha pvanu ze furo zinu, kumredi no wasaya, zinzika hudja dingoni, sha nyi nde ma acteur wahe ye mbwana, na pvo yeye ndja paro ishiya yambo kaya, wanama wa CNT, etsomba wanama ma opposition, apvo iyo nde furo neze djani. Eka ngu paro Mwinyi tsena, kadja paro andziha ha dzina la CNT, etsamba Mwinyi Baraka, Said Swalihi, gouverneur mzamani. Sha ye CNT wiyo tsi ndanyi, tsi ndola, kadja paro yikubali. Ntsudjuwa kamdjelezo nayi, naam. Ani ilo ndele suala lilo muhimu ke, untsi mkaba wadjo si ye CNT ya hanyu, usoni mwa wendesao. Naam. Suala muhimu, Abdallah. Pvanu, harumwa ye tarehi hunu hatru, wakati rapanga ye CNT, na mremonte mbapvi ze archive, Assoumani Azali hamba ngudjo kubali eka ye T itolwa. Hauka ye T, yo nde yonesao transition. Na yeye, hakahandza yabaki dje namna yabaki. Malgré ye fait ya uka hakubali uka pvadjiri matata harumwa ze voti. Sha ye T netolwa. CENI na pvatsu ha ndrongo nyindji djina she tsi ke T, itsidjo tsongeza uka ngapvo transition ya uka ngandzo ya rohe Beit Salam. Kadja idjo ikubali. Kadja idjo ikubali, bien sûr, puisque hadjo ka sisi wandru ricontestewo ye légalité ne légitimité yahahe. Yaani, huka ye raisi, yaridi ke havotewa no Wakomori, yo nde légitimité, ye légalité ndo uka ye raisi. She légitimité ke Wakomori ndo wamnikayo, iyo sisi wandru rilo pvanu, no wananyasi watso pvanu, mamambru wahe CNT, yinu rilio pvanu, karidja paro ikubali. Karidja paro ikubali. Wa imma yeye hahundru taratibu za uka harongowa nde na Mwinyi Baraka makati yayo. D'ailleurs, yo nde yatsongeza, raka udja pvabadiliwa ye raisi wahe CNT, rielewa ukaya, ho Mwinyi Baraka udjo hayende Beit Salam septembre ya 2022, kaidjakaya udunga wo mkontsi wahe CNT. Beshe pvaka wananyasi wandru wadjina, wahamba uka no, pvala kapvadjaka taratibu zindru wadjina, tsondo kaende. Sisi ramba uka ze argument yazitowa za huka hakaenda he maesha madziro, wo mheyo wahe ntsohole, hau wahe mafura. Izo kazidjarihusu uka sisi nde rakana gestion yahe ntsi, sisi nde rilo nayo. Ngarikozao, ngarihulao, ngaritaabihao, ngarihozao no Wakomori. Sha iyo tsi nde yadjoka sababu ya uka CNT, raisi wahayo, yambwa hadjuha, hende harumwa mdru woko ngarimkombateo rangu pvala hata pvanu. Riwono uka ze ndrongoo izo zende naye. Yeye Assoumani Azali, kadjadjo metro doka mfuwe mana pvo zitsishiye dakika ndraru. Naam, kadjadjo kubali ye CNT. Upande wahangu, est-ce que tsimtsaha Mwinyi Baraka? Officiellement ndjamtsaha. Parce que ridjo tsahana, inge pvanu hakubali zinu wananya wafanya. Tsi ndami, ndizo wananya wafanya. Na ngwishiyo, halembeleya ngutsingodo amba mi nde président he CNT. Bal hata kasina candidat ubavuni ya mkalantsi za sha yende président he CNT. Ngiapvo kedjakana masulaha rendere nda rashindane. Suba dakika, nde marunda ya undriha harumwa pvo wanikwa ze dhwamana. Hosoni mwawe. Hosoni mwangu, hosoni mwangu, Abdallah, kapvatsi marunda palpable ya ukomeya, ya ukaya tsanu, tsibali ya ndrongoo fulani tsidjanizo, dja uko Mwinyi hakapvo, kapvadjadja mba hindru. No. Izo rilo nizo ndo uka ritsongeza rihuyisha ye mbwana yinu ngiyo yapvo. Yo nde constat mwefanya. Allahu Akbar. Effet ya uka leo. De résistance. De résistance. Ngamuamini ya ukaya, ngeri kari hulwa djo mkate ne mbasi, Assoumani Azali yaka uhula wanadamu ye wapveha Beit Salam. Hata wandru walo Marseille, no wandru walo Paris, no wandru walo Lyon, wao piya wadjoka walemewa walala. She mana pvahimo mdru mdzima Bellecour leo. Pvahimo wandru 10 Paris, pvahimi tsidjuwa ngapvi Nice, pvahimi, ndapvo yaka si rilo pvanu, ritsodungiya harumwa emba pvinu ngaritsingo hamba tsidja. D'accord. Suala tsilo. Apvo lisale bulwa, ili ridjo nda harumwa le bakiya la pvili, sha il faut mzitushi. Apvasa, na rentse la raisi linu yamba pvanu wahe CNT, ndalinu. Uka nyi kamtsina mkaba wadjo si bena hanyu no wendesa uka hata le dzina wilo katsu reconnaître. Suala ndilo. Au mparo andzishwa amba barua niyo kangu reconnaître CNT, harumwa emonano apara wandru Beit Salam na yimo neze parti, neze mouvement, karidja paro sha ye isimu ya CNT, au candidat yaka ushindana naye 2019. Pvanu, bo Abda, ntsudjuwa mahala utsaho ripvehe. Be ngamhuziso wewe. Ye Azali adjo reconnaître nasi karitsukubali. Azali adjo reconnaître kana CNT, na sisi ri, ya mbonzi ramba kana tsi ndaye, ye tsi raisi watru. Rudi Atefro katsu reconnaître, nwetso wapara. Ashe, ha reconnaître. Ewa, ha reconnaître. Ha reconnaître front, mana wewe andzishiya barua front. Ewa. Adressé front. C'est contre la dictature. Contre la dictature. Ewa. Sisi CNT, kana paro reconnaître. Mana sisi ratrenda ramba kana ye tsi raisi. Apvo kamtsumkubali, kamtsumkubali. Hata leo si karitsumkubali. Hata leo. D'accord, rikubaliane namna iyo, kapvatsi ufanya intervention harumwa ilo hao. Ndeli yo, sommes d'accord. Ah, d'accord. Relewana ilo. Apvo, ha ujimlisa ilo, nyinyi ye CNT kamtsuamini Azali, ukaye raisi wa Komori. Si uka kartsuamini, karidja mkubali. Kamdja mkubali. Karidja mkubali. Pvahe yeye katsumkubali nukaya nyi CNT, idjeke hambohoni mbahi. Apvo pande yo yihisa. Marahaba mendji, apvasa ngamdjo harumwa suala la siasa ngeri ndje la Maore. Tsidjo handza respecte dakika ndraru usiha, mdru atsitsohe, ile marunda yadjo parihana. Apvaha ngamuziso, madhwamana wa siasa mshindano na Azali. Za bari ndrini, ngapvo Comrade, ngapvo Mwinyi Baraka, ngapvo Front Commun, ngapvo zikayo zindji, ikao wontsi ngwa contre Azali. Za bari ndrini nyinyi, apvasa weyi Comrade, docteur wadunga yapvo nganyi ye Front, Na pvo kabula ya Comrade na hena mndru alawa Juwa, alawa ULPDC, ngapvo makandida libre, ngapvo makadre wa mbali. Eza habari ndrini, apvaha mwakantsi pvanu, mremao Azali. Mtsodjuwo kantsi pvadzima, hamuoni mdzima, mwakubaliana nyi mlo opposant pia, mwarema Azali, na pvo nyontsi pia nyukubaliana ukaya, nyi Front, nyukubaliana uka pia, nganyina principe, ngarandzo ridjuwe ezi mtsanganyaoni, nezi mdivizaoni, harumwa le suala lanyu uwana na Azali. Yapvo eka tsi ndo hamba ndapvo nondra shabaha, Abdallah mtrangazadji ulo pvanu directeur ya Facebook FM, ntsurongoa ha dzina la Comrade no ngami au Front. Mi mtrangazadji nimuzisaoni apvo Comrade Docteur. Tsikwandza ndjuwe sha mtsanganyane tafauti ya hanyu, hata mtso ushinda mwaka pvadzima, harumwa ye nkomba yinu rilo ne mahaila. Naam. Ngamtsodo ni upesi wa ujibu le swala linu. Inu si kamanu si wa Komori, karitsi wa mwando, wala ntsudjuwa si numéro ya ngapvi, harumwa ye dunia, wandru walona problemu za politiki. Ikao ngwakubalianao, harumwa ye cible, ye objectif, sha ze moyens, ne ze mécanismes, ne ze méthodes za waswili harumwa ye cible wandru wakhtalifiana. Tsingodjo renga mfano, kadhiya ndziro ya kilemengu, ilona maha 400, kadhiya Felestini. Wa Felestini wontsi pia ngwakubalio ka e Felestini yo tsi yahe Israeli yo yahao. Wontsi pia ngwao contre mwahe Mayahudi. Sha kwadjashinda wakana shama dzima. E mashama yao yontsi pia yalo djumwa 10 hau 100. Wontsi pia ngwaamini ka nge lazimu Yahudi yalawe Felestini, ardhi ka, reya, ro Waislamu, akawala ngapvo Masihi, yaani Wanaswara, walo contre wahe Mayahudi, aka wo wa Felestini, wo Wanaswara sha wo wa Felestini. Waarabu wo wa Felestini, Waislamu wa Felestini. Kwadjashinda. Pvenge, inu, si tsi wandani, iyo tsi nyango, ka, apvo wawafikiana harumwa objectif, sha, e namna djeri djo humtowa, apvo hena mndru hana akili yahahe. Zo nde zarihundra hunu leo pia. Pvanu, Front Commun, ikao ndo yaritsanganya pia, kedjadja izime CNT, neze principes zahayo. Kedjadja izime Comrade neze principes zahayo. Kedjadja izime Mkombozi, mwanamtsi, neze principes zahayo. Henu mdzadze mwendze rumbi. Ritsanganya hasontsi pia, he objectif ndzima iyo. Sha hena wandru wapvo ngo ni raisi wahao, neze fikira zahao. Yapvo sontsi pia, ngasina mba ndrongo ndzima ritsanganya, sha si udjuwa rikhtalifiana harumwa ze moyens, namnadje. Taratibu fulani nono ka ngedjo riwaswilisha, wandru wadjina ukiri waka kwa iwono. Kandiyo, wono mvurano wo, udjoka nguwo. Wa kihaki, wa kiakili, ka mivurano ko, yo ya kimatsaha, hau ya kindrwadingoni, hau ya kinafiki, na nda ila djwenda taho mwisoni, uhundru, uwenyiyo wa sawa dangu shahula mahala. Yaani, yo, la shaka wontsi wandru ko hata ye objectif, bese karidja wafikiana no. Pvenge, ngasi wadzima, lewa, mashama ikao ndo yapanga e Front, e Comrade, wo mambre harumwa e Front, CNT mambre harumwa e Front, sho wakati, ke Front itsambaliya, apvo Comrade nge yapvo, yapvo CNT nge yapvo, yapvo mdzadze wa irumbi nge yapvo, shama nantsi Mkombozi nge yapvo, Daula Haki. Wala, ritsanganya he objectif ndzima inu, pvenge si usana, haswa nde makati ya mwiso inu, wandru wasana wafanya hata wa renfort, watamvuye ila, ula mkontsi, unu hata urenge dzina la nyumeni, au wendjeza ndrongo ka Front Commun élargi. Yo ni soka yapvo ngarendo reka pvwadzima, mande heli wona waka ngasi pvwadzima pia harumwa le bundjilio la amani lahe mfomontsi. Naam. Shukra. Namniruhusu nike docteur. Docteur Abdulkari Hila, haukaya unu dzima. Ka udzima nizo fundi pvanu yazamba, apvo nge lilo docteur uconfirme baina Comrade ne Front, no, ne ni wandru walo na vision ya uridjuwe ra ayi ki Front. Bon, tsikafikiri uka suala mada linu, wakati wa tengwe djindwa djineri, Adjo litayarisha masuala manda ya. Sha lingilo muhimu, ramuze surwa zinu ngizo pvanu. Ok, ne nkombe liyo. Kapvatsi tabu, kapvatsi tabu. Kikumredi. Apvo nge mi yano hambe ukaya, utrende wakati waka hu ele haye sujet rilo nayo pvanu leo. Honese ukaya randzi 2019, pvadja pvapvenu ha SNT, yapvo randzi 2019 hata 2024, ematsahani waheze mbwana zinu, we SNT, waka ndo waka makandida. Sha e période nge SNT yafanyishiha, yapvo kudjaka hisha uka ngapvo mwana uparwa Comrade, kudjaka hisha uka ngapvo mwana uparwa Front, hata Union de l'Opposition wakati uwo, indi hesi uhamba pvi. Uka waka uona makandida, wadjuha wahenda, wenda wafanyiwa zila, wo ndo wafanya maandamano, kotsono le foto lisiswa mbapvi tsi djidjana. Apvo ngono, wafanya maandamano Moroni pvala, e mwananyasi Larifu na wala, na wala, wakoza, waka lapitali, wakati raka ufanya Comrade. Raka ufanya SNT. Maître hakaya wakati raka urenda. Ane papier ra sinya sontsi pia, ra Maître pvanu asinyi, ra Fahama asinyi, ra Ali Mhadji asinyi, sontsi pia rikaya. Apvo wandru watsuka, wandru wararu. Mahamudu awavumbua pvanu, apvo ngetse ntsi nditsi redjei. Donc, pvadja pva, harumwa ze mbwana izo. Apvo rilo harumwa ze mbwana za politiki, pvadja pvapvenuha ye fikira ya Comrade. Tsi fikira ya kubalwa na wandru wontsi pia, idja yeleshe wo wandru, mwengoni mwawo Dami, mwengoni mwawo Mwinyi, mwengoni mwawo Mohamed Ali Soilihi, wontsi pia woneswe fikira iyo. Ngapvo wakubali, ngapvo watsukubali. Apvo ngono. Iyo kedjaka ufanyishiha ile wandru wadja wane na Union de l'Opposition, au wandru warende lala, au SNT, tsi nde namna iyo. Donc, ezawo, idja wakati hindrini. Mimi, sha namke radhi, be yo ni siku bitso yamba, apvo Comrade yadja zalishihana, SNT wambo kautsi ndo dja hunu. Mwinyi nde yanipara par téléphone, yanamba uka nda mi na Mustafa, rono maswilaha, madama apvasa ngawe se Comrade, utsi ndo dje mabundjili. Pvatsina ukari zidju, wasi ondro. Apvo ngono, yende namna mi narudi. À partir apvo ndo narudi. Tsika udja niredjei harumwa SNT, harumwa mna pvandza, Président Mwinyi ya hudhuriha intérim ilo na Mahamudu na Yusufa, ndo wadja wanipara, pvo bandana. Docteur. Naam. Sami, ngamuniko dakika utimizi. Ok, samahani babu ngamdjuwe sujet. Mfandza ritawe ye débat. Pvanu apvasa msamu conclure ya ukaya ye CNT mfeda mwayihundra résistance. Kamtsu reconnaître Azali, Azali katsu mreconnaître. Apvo apvasa ketsi muhimu mimi ndo dhukuru ye CNT mimi. Apvaha emana nambeya mwambo ukaya Azali ngu reconnaître ye front. Neze janibu, ama Comrade no wasaya ukanda nyi mparwao. Sha nyinyi mbakisha magundjini ya résistance. Yo nde mana usoka Comrade apvasa. Ho udzima wa front, Comrade nganyi ngampartager yo ze fikira zinu, pvadzima sha ngapvo zitafautishao kipolitika, apvo ndapvo ndiyo. Bali ya ulo baba nakandza wangu ni waswili, no seka e front ho mbishiha. Naam. E front ho mbishiha, Comrade nge mambo, nge pvohari, dje namna CNT yalo pvohari. Yusufa apvo azonesa ukaya front, ze composantes zahe front, kadha wa kadha wa kadha, Comrade nge pvohari yapvo. Apvo ngono, sha ibaki ukaya ila nafasi yoka harimwa madhwamana. Wendesa uka eshama sho djoka na wendji, sha pvo na raru, wane, watsanu, 10, wo nde wa diriger wo, yo nde idara, ndo wendesao, apvo ngono, yo nde mna tafauti lo yapvo. Oh, docteur, haya, docteur, si, Sami, docteur, naam. Sami, pvanu mi nde udjuwe sujet, pvanu nandzo niyaswilishe. Mimi, ngamwandzo rike clair pvanu, kali swali hamba matswandzi mbali, adabu mbali. Li suala la siasa, nyi wandru wa twarika. Ngapvo ze Shadhiliya, ngapvo ze Rifai, ngapvo ze Kadiriya, sha wo kubaliano kaya, ye twarika, wakati ze twarika pia zonanao, wafanya mshindzi, wotsonana pia. Twarikati Comrade. Za barindi ni mlo absence, harumwa ye front. Front za barinde ni mlo absence, harumwa karibu na Comrade, napvo nganyi wadzima ye nkodo yo ndzima. We ngoneso ka nganyi pvadzima sha ngapvo madhwamana. Comrade karitsumona. Na hale, mka ukantsi mwe partage, pvadzima, rikawona makungumanyo, Ndzadze Mwandze Rumbi, Shababi Mkombozi, wonge harumwa ye front, sha wandru wakaulana yeka, docteur kutsi yapvo, sha pvo udjuwa pvwa akili mndru, harumwa ye Comrade haka pvala. Mwandzo mke clair le tengwe linu baina he front ne Comrade pvanu, ridjuwe. Za bari, ye za djana zitsolewa, randzo rike clair pvanu. Tsi ndo kale djimbo kanga si nda harumwa ye mbwana yinu wandru wa igabili. Asi ndo nakandza nihambiye, uka pvanu ye mbwana regabili. Comrade ngasi harumwa ye mbwana, uka ritsi harumwa ye mbwana. Voilà. Apvo tafauti, ndo ukaya sisi wakati rilo niyo inu, ngasina hindru shambwao opuscule. Randahanya ze fikira, rizono ka ndo maslaha, sisi rilo nizo, ngono, raproposeya nusu yahazo, owananyasi, wazono ka zo ndjema, sha watsukubali, apvo ngono, ngasi ndizo, yo nde mba tafauti rilo niyo. Wanu sisi front nao. Watsukubali. Eza opposition, ukaya ngasi harumwa hindri ni opposition sontsi piya. Apvo ngono, iyo ketsuziya, uka enu lona ndazi, naritrendeye. Leo ndrongo, naam. Ngalitodjo hamba ukaya mndru ya masina zililo swafi ndzima, rilo maopoza, riwanone yezi. Apvo ndo wambo kweli si ngarambo ndrabo. Tsi ndrongo ya ndrabo. Apvo ngono. Naam. Donc, mimi tsikaono ka le suala ritsilindjiye haku, haku, haku. Hauka mi ngamina mba ndrongo mdjo kula. E juzi mtsoka henda, mwadja ya Mahame. Yo nde ntsi yahangu, wo ndo mdji wahangu, iho ndo hatru. Tsika mi na nyaruma, emnipara ndjadja. Mi hata ntsofanyiwa surprise ho madjilisi, si wasarika mbesela uzidjula hula. Ha? Uzidjula mbeni. Donc, apvo nge, pvanu mabundjilo ntsi piya kuna tsori, wana, endi. Apvo wandru wa CNT wontsi piya. Ha? Si raparo radja pvanu, apvo wandru wa CNT wontsi piya ngo pvanu. Ala kulli hal, tsi le namna iyo. Apvo nge, harimwa ze mbwana contre he, ngasi pvo hari. Apvo ngono, ye front apvasa, ngende swau ni Mohamed Ali Soilihi na kadha na kadha, eni se djo change ukaya, apvo karihila pvande uyende swau kadha kadha, wele problème. Ezo tsi nda zila razo baba. Nizo, nizo. Sha sontsi piya ngasi harumwa twarika. Naam. Clair nde namna iyo? Nouveau point. Naam. Naam. Pvanu, kama, hamu ya ukabadji na pvanu ngapvo ensemble na totalité. Zo ndrongo mbili tafauti. Kapvadja paro heya, mahala tsoka yontsi ya mwe dunia bahi ya totalité. Yako wanadamu piya. Wotsoka pvadzima harumwa siasa. Yo nde mlo totalité. Sha unité, pvanu politique yinu yona mesure. Politique yona mesure. Halafu hodjuwa eze forces za wanadamu. Ndizo représenter harumwa mabavu hamwe ze nkodo za kivoti. Halafu eka urenge ze mesure za mwiso, nde handani. Parce que pvanu siasa nde mlao shizungu, la loi du nombre. Anu ndo windji wa wanadamu. Donc, ka wandru wamlio ka wake pvadzima, handani ndo walo wendji. Hamwa siasa. Donc, ngaridjuwao, pvatsina utsaha udjibabaisa, uka, ye walo wendji wo ndawa, ndo walo na ze partis de gouvernement. Nde ze partis ziruma wendzi. Uka pvanu kuna udjozi ya mwanadamu, yandje afanye parti yahe, kautsifanye. Sha inu ngutsi ndo kamwe fanya parti, sha ngupveza hindri. Kuna udjozi ya mia mwisho madzina mendji za parti. Sha est-ce que wandru wao ngo ma capable ya votewa maire? Est-ce que ngo ma capable ya votewa député? Est-ce que ngo ma capable ya votewa gouverneur? Est-ce que ngo ma capable ya votewa président? Sha ngapvo parti ridjuwa ko ngo ma capable ya votewa piya. Donc, ritsi sana. Ngapvo ye parti Juwa, yo parti du gouvernement. Parti yaonesa uka ifanya conquête ya yezi rangu 2006. Ndiyo nezi, unkodeni. Waka urengwayo, 2006, na hata urumo leo, emana rumao, nde parti Juwa. 2016. 2016. Donc, uyunga nungwa Juwa uka, yo parti ya mwentsi inu, yo parti ya nvu. Parti ya gouvernement. Ba hata urumo leo, ngurumo, hasibabu nde Juwa. Halafu ngapvo parti ya pvili. Ambao nde UPDC, parti du gouvernement. I gouvernement yentsi. Ngapvo parti ya mlawo ya raru, nde CRC, parti du gouvernement. Halafu, yo nde handani. Ze parti izo, izo nde ze parti ikao harumwa ye démocratie, wesa wonesa expérience ya uka woshinda warenge yentsi. D'accord. Halafu ngapvo ze personnalité. Personnalité hama nde rarikana mze Bazi, ya kushinda votwa député harumwa Itsandra, pvatsina yentsi, pvatsina parti politique ya msaidia. Iyo personnalité wandru wadjuwa ukaya, e personnalité yinu harumwa ye Itsandra ya, ngiyo ndziro hwendjia pvatsina mze Bazi. Ngambo personnalité. Ha? Leo ngami hamwe Mbadjini, ngamshindo tsi voté wa député wa Mbadjini, pvatsina pouvoir, pvatsina parti. Izo personnalité. Apvo mwandzo nambe hindri. Rirentsi ko tsudo ambe uka, c'est bien wandru wake pvadzima. Kayina paro kiri, wandru pia watsuka pvadzima. Iyo kikiri. Iyo kayina paro kiri. Watsukandza, wake pvadzima, wandru wangalia. Mimi mana nadja harumwa e front hindri. Tsidja harumwa e front, tsambe mfano hangu. Ya ukaya, tsifanya zisabu, ya uka kapvatsi namna ya wandru shinda, wawanene ntsi inu, eka ndjarenge mbapvi ndro niyo, nadja nendjeza mwe front. Ok. Tsikudjo ukane mna parti wahangu, ndo négocier. Bakisha nusu dakika. Abayi. Donc, wamfukuwe wa Masu Abdallah, kayiri ye débat inu ritawe, bayi yo kayina paro kiri, ya ukaya rindjiliye ze partisans tsi pia tsoka ndzima. Non. Amna mtimizi, Sénégal, zila parti ndraru. Halafu ngizo zindji. She za créer puissance ya Sonko. Zila ndize parti nkuu za Sénégal, bahi. Sha ngapvo parti ya mwa 10, zitsiyo. Voilà. Donc, yapvo tsika uzia. Naam, maître, tsina udjuwa nipvuliye hadisi yo, mi ngamina ye droit muzisani, pvanu nganyina devoir yo kamdjibu. Pvanu mana nauzise namna iyo, maître, kuna udjuwa uritini ye sharia sha Sénégal na hunka hutsitre. Mala hwaso dzima, yapvo mndru atsiritini ye sharia sha Sénégal apvasa wakati kawo, ye pare nkuu ya hatru ndapvo place Indépendance. Yapvo mimi houzisa yanu mazoweya na taratibu za shikomori na mwendo wa shikomori, ho wa mtrendani pvanu, namna yofanya politiki. Yapvo nde mana pvo kaya, comrade, unu mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ye nefro. Ukawa nde mafondateur wahazo. Docteur Harono mbaba amba, juzi mkwenda mahala, notsi kabala kamdjaripara. Apvo tsika kusudi ho poser, hauke kanu watsaho ze solution ne mashawiri, wandru poser débat. Halafu, yapvo tsiyelewa ukaya, hama eka Mwinyi Baraka, mathalani ngurongowo, ye hwamba ukaya, ye front, kwatsu do nambia. Comrade kadja ngurongowo mathalani, ye faliki hao, wanu wandru wadjivura, hama, weyimna groupe ya wandru, ntsi nde heli ye front ya hamba. Ani, apvaha ngamba uso Yusufu Mohamed Bwana, Maître Mahamudu Nassim. Iliho Maître Mzimba, hambe zahe. Ehe. Ye kapvatsi baina yokaya ngapvo mdjitosho wa mdjivuro baina he front contre ezikayo maesha watsanganya ye front. Kapvatsi mbwandazo pvanu iliho ndizo docteur yahamba pvanu ya irona mbapvi. Mana mndru ngono amba ngapvo mna matsatsalano baina hezikayo zapanga ye front. Kapvatsi mna pambo pvanu ili rike clair djodje suala maore. Naam. Naam, maître. Mimi ngamwambo ngapvo pambo. Mimi, docteur ngodjo nsamihi, sha ngamlekezo ka ngapvo pambo. Parce que, eka hama nde namna zatokea pvanu. Ye Front Commun ipangwa ne mazama ya Comrade, CNT, Mdzadze Mwendze Rumbi, Shababi Mkombozi. Yapvo wandru wawo, wakati wapanga ye mndru yahambwa Front Commun, iladhimu wahime, wamshangiriye, wamwendese. Na ha usikitifu, iyo eka upangwa, sisi karivumbwe CNT, ye mndru yatrawo mhono, wa harumwa mkataba wa upanga ye Front Commun, Mwinyi Baraka uko nde aka raisi, nde yatrawo mhono. Ukautrilwa, ye mwezi 6 juillet, mwaha 2020, ndapvo yaladhimu ridjulize pvala, ifetere ifanya pvo place ya Sehamlimi. Sehamlimi, ika dakika 6 na segondi 20. Amdhani ambese pvala. Basi, Yapvo madama ye front wandjiya harumwa mkontsi uwo iladhimu, ike wende watsanganyiha ndawo no wananyawo. Mfano, ike wakati Mohamed Ali Soilihi yakaonikwa ze dhwamana, ike pvala ye CNT, warenge e jukumu wamnikayo, bimaana uka Mwinyi yake pvo hari mfano. Konde yaka prezida wahatru. Kazidjashinda zahenda he namna iyo. Yapvo ngamwelewa tsena uka upande wahe Comrade, sisi riwonao, e madhwamana nusu wahe Comrade, kwatsu ndjia wakantsi wafanya hazi za kifront, ngaritsingo shoke Comrade nge daina mouvement M17 Mwali. Ai, wakauparwa, wakauparwa wakati. En tout cas, docteur ngudjo ustola ushahidi nkado zindji rika ukapvo, no kadja kaudja he étiquette ya CNT bahi, hakaudja tsena he étiquette ya Comrade. Donc, rangu ndo mnikiwa ze dhwamana yatrende ze hazi Mohamed Ali Soilihi, apvandiso kaya wo udziro mbapvi. Eza barindri, karidjashinda rahundra wandru wadja wakantsi wamba uka pvane mdru yi karidja mkubali. Kwedjo kiri, mwambe wanu wamvoti sha sisi karidja kubali. En tout cas, mimi ndjahundra bahati na kapvo neshiya. Na Mohamed Ali Soilihi we hantsi warumwa ze dhwamana, mimi tsika msafara. Donc, ridungiya, ridja rihundru kaya. D'un côté, Comrade katsutsanganyiha hunu. De l'autre côté, nusu ya wanashama wahe CNT, ngwao harumwa e front, she dhwamana yakaya, kadjaka hudja. Yapvo, Shababi Mkombozi, pvaka hudja wandru, sha wewe raisi kudjaka hudja. Mdzadze mwendze rumbi, ngapvadjo wandru, bahati dhwamana ye hudja. Donc, itsanganyiha ukaya, itsongeza uka mbese, itriya udziro mbapvi harumwa ze hazi zahe front. Izo radjomba Mnyezi Mungu, eka pvanu zinu rambao pvanu, kweli wandru wawontsi piya, ngwatsanganyihao wafanya ensemble ndzima yambwao front. Mnyezi Mungu nadjaanlie wandru piya wapvenuhe wadje. Wadje warenge ze zahao dhwamana. Parce que, ngasi wahutadjifu wahao, wandru wao, ngasi wahutadjifu wahao. Nane ze hazi wadjo zifanya, ngasi ngizo yapvo wadjodjuwa wazirenge wazifanye. Iyo furaha yahatru enge wadja wontsi piya. Apva pvabakisha Nasimu na Shamu Korizo mne domwe yapvo, ili rideuhe ye sujet, oke sujet ngedjo ndo henda, eka ngapvo wandzo intervenir harumwa mna suala pvo ngena mna rayi, eba inu kedjadja kumuhantsi wa Mohamed Ali Soilihi. Ukaya, ngapvo harara, ukwatsina uaminifu na Mohamed Ali Soilihi. Mana mdru ngono amaye division yidja pvo Mohamed Ali Soilihi yavotiwa raisi. Eba le fitina lilo pvanu tsi ndo muhantsi wa Mohamed Ali Soilihi uka ngapvo walo radhi, ngapvo watso radhi, ngapvo wa santoha makwadja djuliziwa. Ye fitina linu landjiya, ntsi ndo muhantsi wa, mana ngapvo wanisoka, ngondo mwarenge prisonnier mdru yafungwa, mumnike uraisi wa mbwana, tsi ba hulo pvondze mumnike raisi wa mbwana na si ngasi Komori, eka nde namna mtsitsoka mnika Sambi, ye yafungwa pvwadju. Wandru wendji ngwazamba eba le fitina linu kalidjandisa, karadhiri rambiye ye depe, ukapva ngarandzo ritsanganye bwana fitina yalawe. Kamtsu santoka le fitina landisao, au ngapvo zindru wadjitso ndizo. Bon, pvanu, amadeleza oneswa pvanu kapvatsi fitina ka ntsudjuwa za bandrini, Comrade wadjona ndziro dja wa retire signature yahawo harumwa ye front no kwadja paro zifanya. Ka ngapvo roro za hazi, bese iyo ndiyo ridjo, roro za hazi na udje tekeleza harumwa ila siège ka ndo riwonanao. Ka izo siège zindji, leo sitsoka hunu, leo rika hula. Wakati rika djuhundra harumwa siège ya Juwa ilo hadudja, wakati ndo ha Baruani, na Mramba, wakati ndo dahoni ha marhumu Yusuf Saidi, wakati Ikoni wa ha Mohamed Ali Soilihi. Wala, sha ngedjo kiri, ni hwangariye ka ho mtsaulwa, mana tsi voti. Baada Mwinyi halawa mahala kata wa hapvenuha, usarufu wa ukaya yatsanganyihe no wananya, hama ndele Comrade aye front yakantsi, ka masignature wa ndo wadjo composer ye riasa yahe front, yatsuka udja pvanu wandru wa ndiyo, amba yapare wandru watso wapara, yadje wandru wale. Mwiso wa sisi ridja rihantsi critère, kao karidja hantsi mndru. Mamdjo towa shahidi hunu duniani no usoni mwa Mwenyezi Mungu. Ka Mohamed Ali Soilihi kadja zitsaha. Dja rikantsi wasi rihantsi ze critère, yapvo Kamardini haka apvo, haka représenter Comrade heni sa raka uhadisi. Sontsi pia ridjika, ngasina muhima tsa unu, bweta lina ndzo lipvulwa, ndo pviye mndru no ka ngudjo shinda ya Disemba. Bon, runu kama Hadali Swalihi, na raone kangu djokiri. Ba, una mangena zindji. Harumwa ze critères zinu, katsi pia sha ngena zindji. Rende rimona baka, mimi hina mdjo mtrendeza mdjo mdunga. Ngena ndrongo ya ihara, ba ntsina uparo kubali, nike président, ika ntsina kara, ntsina décision, ntsina swauti. Mana izo itsoha wakati ka ngaridjo kiri wake ma président, Asambi, Dhafiri Boun, Mwali, Hadali Swalihi Ngazidja, sha watsike, watsikane swauti. Ani hahara amba ntsina djuwa. Ngami radhi hina udjo trende nimdunge. Watsina tamba kahari. She kama mba ntrende. Wo mi président sha nlo na swauti. Shukran. Sa iyo rende rimono, harikubalia. Tsifanya msafara nde Farantsa, tsidjuza ze ndrongo izo. Hata idje unde djuzi ye bahi yakahenda, moneza djiri, o wendji. Mwanda, we wandru pia kwadjadjo kubali. Yambwa mzi wandru pia kwadjadjo mkubali. Sha ibaki ko wendji, waonoke maswila ndao, ridungu yapvo, ngarendao, no itso ka ngasina imam. No itso ka ngasina imam. Naam. Naam. Naam, marahaba. Ike lazimu ke intervention yangu de ya gouverneur. Nsengedza tumba rangu isuku zi critères zahenswa. Zo kazahenswa siku moja. Zi critères za lazimu, rizihensi, ridjangalie. Deni dalo mwafaka na zi critères izo. Zo kazahenswa siku dzima. Ata isuku ye décision ya mwiso yaka, wami nasi mutsaka. Trengweni vavo. I décision, wandru waka trengweni vavo suku iyo. Tsidjuwa amba wadjangalia swafi moja, mbili, ntraru. Deni lalo trengweni vani. Adjibu ozi, izi critères zini kavaka. Na ramwangalie fulani, na ramwangalie fulani, na ramwangalie fulani. Wako pia wangalwana ata riwaswili, vice-président Mamadou. Vice-président Mamadou adjibu zini gouverneur azirongoa vavo. Nyangu suku iyo, nyangu isuku iyo. Rakubaliana sontsi wanyawe wale wakotowa zi critères wao, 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 wao. I décision pvo yahamba de fulani, no, wahara. Badi yo de, isahe hantsi. Badi isahe hantsi wahara mba, vale de halo, be ule kadha, ule kadha, ule kadha, ule hashivani, ule kadha, ule kadha, na wao, de kawasitowa wangina. Vavo nyi wangu suku yo wadjivuru. Harimwa li trengwe lilo bavuni ha Mohamed Ali Soilihi. Apvo mna mushkili handisa. Na mushkili handisa yapvo. Sisi rielewa. Kana wadjivuru. Harimwa li trengwe lilo bavuni ya Mohamed Ali Soilihi. Beka wadjivura harimwa zimbwana. Labda wana yao namna ya wanao izimbwana. Beto mwandroni vavo. Netsi de unsi ya udo wakadjivura. Vuka bandhu wakaudja, vuka wadjivura randu mwando, be wakati usenda, ne waidjivura almuradi, ni kurepete mba de wanyawe wale swafi. Warongoa mba lazima ike mtru fulani, na mtru fulani, na mtru fulani, de kawasi harimwa li trengwe lilo bavuni ha Mamadou, neni amini wami, tahupara leo, mba wakwao, wa harimwa mbwana mba, introngo iritsanganyao, dwasi utowa Azali. Naam, kapvatsi wendjezo dakika, apvo hena mndru sebo. Mi nge tsendo andza nendjeze, tsidjwambo kaya suala dziro hama ndalinu ika ulazimu ike usiku makhsus. Ngaridjo sha ho liro na ika obligé. Nje, nike pvanu, ami, nje, ukazele suala, halafu ike apvo mi ntswandzo uraisi. We mwana ma Mohamed Ali Soilihi. Ala kulli hali. Ngolo, tsi swala kulazimu bwa Abdala, la bwa, za ungwa djailia. Ngo karidja djo djuwa zinu, yeke débat kedja heya. Pvanu emana rakati e débat radja pvanu. Naam. CNT. Ye mana radja pvanu ha CNT, ngolo. Msamkonkulie. Tsika udja pvanu ha CNT. Shamkonkulie. Sha ndja ka udja pvanu, apvo tsina udja mboka, hakumre. Bon, apvo ngolo. Naam, yele hayatimizi. Bali apvo yende mbapvi na kandza nionese, ukasi kumrede. Naam. Mbapvi ndjwa, mana ze débat izo, ne ze critères, wose tsina tsambi handja kaze na ngazini. Za ukande mabundjilio, Mahamudu azamba. Tsika henda. Hata ntsu waka ho kule hula, nde na dote nde nendao. Nge barua ne hidja. Apvo ngawe mwongoni mwa wandru wakubali Mohamed Ali Soilihi. Indi, ndo harimwa indi, wo tsi djumkaraje, na wapva ona. Na wapva saka mtsondo mbapva lutsilala. Wo tsi djumkaraje. Apvo ngono. Sha pvanu ibakukaya, si kumrede, ramba ngasina opuscule. Kwadja dzihwayo. Asina mna buku. Kabla hemna buku plateforme, Muhammad Ali Swalihi, Mwinyi hafanywa yarimwe boulangerie yahe ila, ena Abdou Soefo. Ngono, iyo nde zatsongeza. Oharimwe contribution ya Comrade harimwa front, hata mapesa yende, wakati waka mitsango. Oui, oui, oui. Waka utsanga. Apvo ngono, iyo nde mana na résumé, ukaya apvo rilo djau, ilo na ndru zihwi madjana. Ha? Pvalo équipe ilo na ndru araru kume ndo wendesao, apvo enu tsuka ntsi pvala tsuka pvala katsi pvala. Ngono, yo nde mana ntsukubali, uka pvanu waka urudi bari Muhammad Ali Swalihi nge, ala kulli hali. Yo ndiyo rejeté yo. Etsi dola tsiho na lawani mwene. Ayi, kurati wa blala. Marahaba mendji. Pvanu faida mpango wa mada unu, pvanu Hamadi zo nahamba ukaya ngapvo ze twarika sha ndru wotsonana, wakana mkontsi mdzima, heni mndru akane twarika yahe, pvanu inu faida nde tsahwao pvanu. Handani ngarishukuriyawo namna umpango wendao kanguwo wa master. Apvaha ngamina suala dzima, basi. Rindjiye harumwa muhima mdziro wahe le twaifa. Wandru wendji ngwarengao constat ya ukaya, emana ye mbwana, ido hunu masiwani tso waswili, ndo ukaya ngiyo sawa, no ukaya yo wendesao kwatsina ye vizo ya hwendesa mpaka amri ya ntsi za kidjeni. Pvawo walo kinyume kwatsina ye nafasi ya hwendesa mpaka amri yahe diaspora ilo pvondze. Clair ngandzo rike pvanu ukaya, mana Azali ye ntsi yatru yarema fure itsohenda, ngwandzo Macron na ne wasaya wamwendese ze amri zilawe harumwa ye Champs-Élysées ya Farantsa, yeka Macron kadjamnika apvo Azali katsina zo propose. Pvanu nyinyi, nyi wandru wahe ze front, Comrade, no wasaya, hatsina udjitowa shababi mkombozi, mdzadze mwandze rumbi, katsina ye nafasi ya ushinda ya propose ndrongo ya djerenge décision, sha mpaka ye amri, ilawa harumwa ye makungumanyo yalo pvondze sababisha, ngiyo frein. Yo wendji wa analyse wa siasa ngwazambao, ukaya, position ya pvaha ngiyo tafauti kweli, ze appel zilo Farantsa, ne makandida walo hula, wo ndo watsonga pvawo, ye bwana inu pvawo, ilo na résistance, uka ngwa financer yo, sha ngapvo ndrongo pvoko, ye ulo pvo ntsi dju, ngudjo proposer kado kume, wala ntsanu, sha tsi mpaka ze kume zilawe pvondze, iniko walo hunu wakomeya wo ze ndrongo. Ngarikubaliana ukaya wandru wambe namna yo ngwaona haki, au kwatsina haki. Eka ngwaona haki, za barindi ni mtsoto wa ze silisi ya urenga mdo renga ze décision za hwa France, sha mpaka amri zilawe pvondze. Rikwandza mdjibu mbapvi, ba wendji ngwazambao wata walo pvondze, ngwazambao pvawo ka pvanu ye front ne zikao ziwanao na Azali, mana watsohenda, hama tsi wandru wa propose mbanu, hama tsi wandru walo wastaarabu, hama tsi wandru walo na ankili ya ujere, sha mpaka wandru fulani wake pvondze kawakubali. Ngwadjo usete, kwadja kubali, kwatsi libre ya uhwendesa. Ani, rikwandza mcommenter ye sujet, be yo ngiyo muhimu, ili ridjo enda le suala la Mayotte. Amu intervenir Abu Abdallah. Naam. Ngandzo mwelewe ukaya ye situation politique yahe ntsi rangu le 24 mars 2019 ibadili. Harumwa etarehi yahe ntsi yahatru. Rangu indépendance waswili le 24 mars 2019, kedjaka pvo kapvaka mwana Mkomori yalo pvondze, yadjibiwa yadje harumwa entsi yahe yafanye siasa. Sha kedja paro renga ye djirma, ne enamna ikao wana wa Komori walio pvondze leo wahimilia, wadjuse mashishio, ngwatsahao wadjuwe ze habari zidjiro harumwa entsi yahao. Yapvo, wandru ikao harumwa ye zezi zapvira, wandru waka watwali namnadje wadjo urenga funvu harumwa umvoti wahao harumwa entsi. Leo rawaswili ukaya ngwao ma contestataires raha no walo Komori, hapvo yaka hula ngapvo nafasi wa urongowa. Tsuka pvanu hunga si walemevu. Hunu ritulwa bwatini. Wandru ngwao wahara. Hula ngapvo nafasi wa urongowa, itsongeza uka ngariwaonao ka omwandoni waka hwenda wendji haku haku. Apvaha idja uka ze mouvement za niso pvuha ze nvusha, pvo tsodja usiku warudi walamuha. Donc, wandru wala, karina udjuwa rifanye hama kwa watsi. Est-ce que ngaridjo djuwa rambe uka kapvatsu rengeshe ha décision hunu, tsi mpaka waikubali? Ntsuna usubuti nambe namna iyo. Ngamdjo djuwa nambe ukaya, décision kaitsurengwa tsi mpaka waidjuwa. Parce que sisi, Nde rilo o furu, si nde ripvao sisi rilo hunu. Sha ha mastehi yahatru no wandru wao. No mhimiliyo mbwana inu wehimiliya. Karina udjuwa, haridiri wapve dingo rambe hama pvala kwatsi. Non, non, tsi djao. Lazima riwanike ye valeur yahao, riwanike esheo shahao, oharumwa entsi yahao, riaminio uka nge lazimu orasirao, ritsanganyihe, ili he maendeleo yahe ntsi inu. Donc, wandru wao, wo wandru mimi niaminio ukaya, eka ze génération zatrende, wado shangiriya ma leader. Sha sisi maudu, ngarisahao wana hatru walio pvondze, wadje wafanye ntsi inu, wabali ujuzi wao wadje. E ngodjo hudja za barindi, ngodjo hudja eka ngapvo sécurité juridique, ngodjo hudja eka ze mali zahaho udjo bala hudja, kazina uhibwa waka kudjingwe no ndapvi, yo nde la sécurité juridique. Ngodjo hudja eka we mwinyi ngodjisante uka ngawe Mkomori, hauka ngo contribuer, ngo participer, harumwa ze décisions politiques zahe ntsi yahaho. Donc, ngamfikiri hama, ye mdru udjo hamba uka pvanu, ye front, hau ye opposition de manière générale, i bloqué wanu wandru walo Farantsa, mbe se apvo ha exagérer. Sha sisi, lazima ri discuter ndasi nao, djapvo ko zindru shina ngari discuter ndasi nao. Karina udjuwa ware bavuni. Shukran, Ibrahim Mzimba, maître, suala ndiyo uyo ka ufanya siasa, pvanu, o wandru wavumbulwa opvondze tsi nda wanu diaspora maraya, nde mafanya siasa. Awe karaba nde mafanya siasa, wo Tosha, wo Archimède, wo Shaheri, wo Mamadu, wo Ali Mhadji, wo Mustafa, nde mafanya siasa. Ya uka ngwao hula watawa makazi, ngawe ka watawo wo kwatsutsahwa. Kapvatsi mandat d'arrêt, kapvatsi hata convocation, ngapvo koridjuwa uka watawa makazi. Sho wandru wao kwatsukina uka Yusufu Mohamed Bwana, Maître Ali Mzimba, na docteur, na Maître Mahamudu, na député Nassim, wo wandru wo urenga décision wa wakili. Hauka mafanya siasa mandani, wao ndo wavumbulwao sha tsi nde diaspora wana wa Komori, ya uka ngwao ezingiri tsongo nyinyi kamtsudjo pousser, ngarikubaliyo maître, mkole suala, hau owazamba ngwao no nayi. Lo suala la siasa. Non, bien entendu, pvanu ka pvapvuziha problème, yapvo ndapvo existe, faut oser se le dire. Ok. Kapvatsi mdru adjo dja ndo inventer, ukaya ngapvo problème baina ye, ina mdru de processus décisionnel, kisiasa. Sha mi ngamfikiri ukaya, kapvadja ya expérience ndzima, tsoka yontsi duniani. Pvya uka hani mahala pvalo combat, wona wandru wafanyao e rôle hayi combat pvondze. Ndani mahala. Yo tsi Komori. Sha nda hani mahala pvalo combat, hama leo, Sénégal, ngapvo ze mouvement sénégalais, walo harumwa ye dunia, waunga wo mhono ye combat, imenewao Sénégal contre Macky Sall. Hayini ntsi, ilo na wanadamu wahe ntsi ila pvondze, wo udji impliquer. Sha ça veut pas dire ya ukaya, wala walo harumwa ye combat, walo dinda wandru, wado wambiya ukaya, mfanye dja, mtsifanye dja. Yo, bien sûr, tsondzona ndrongoo za kibatani. Pvanu ye l'important c'est quoi ? Ye l'important ndo ukaya, pvanu ngasi ma complémentaires. Walo pvanu tsi dju, no wananyasi wakautawa ze taabu zaka pvanu, za kimaesha, za liberté, walo hula, wali compléter, pvatsu wa compléter. Hawandza wonese ukaya ngapvo quand même autonomie d'action, eze manifestation rifanyao, eze tournée rafanya harumwa ye ntsi kamili, ye mpango wa wandza ritsanganye Komori le 27, izo décision zarengwa hunu Komori, ha? Pvaho wananyasi walo Ulaya, waumbisao, heli washinda, waparao midjini, wakana mwende mwaishiye, izo ye Front Commun, wandzo wambe, ye mwezi 27. Donc, upande wu ngariwapveshela marahaba, mana, kwatsi pvanu ntsi dju, sha le funvu walitoao, kalitsi shashi. Yo ndani. No ya pvili, katsamba kaya rike ma complémentaires, ndo uka ngapvo mahutadjio yahao pvao. Complémentarité ngedjao yawo ya ukaya, uwo djondza uredjei pvanu ntsi dju. Yo nde mana ni wakati pvatsu, harumwa ze mbwana, ritsungo utia wo muhimu, ya uka ze nafasi za kibinadamu, ze nafasi za hudja na hwenda, zikaye ili wananyasi wanu waredjei. Unga wele ma ya complémentarité ya saya, nanda inu ya ukaya, wananyasi wendji wadjwandza wadjo nafasi za uvoti, walo Ulaya, nda inu diaspora, mana pvanu wanu wa Komori, tsi zindji leo bo Abdallah, zikubali ukaya ye maraya waheze ntsi zahawo waenshi pvondze, ngwaona dji harumwa ezidjiriwo harumwa entsi. Na ledji ilo ngilo la haki. Donc sisi ngariwanao ledji ilo liundrihe. Pvanu ntsi dju. Ya ukao wanadamu hama madunga, ngarandzao rivote député. Ngarandzao walo Ulaya, wahundre nafasi ya hukana député wahe e diaspora. Yarongole ya Komori, harumwa e niveau yahe diaspora, hama ni zentsi pia. Ngariwanao ze ndrongoo izo. Hama leo, ngarandzao rende harumwa ze vote za urais. Redjei linu be hura karidjandjia, haukaya ngapvo masuala kotsi na udjua ni muziseni, apvo kanganyina le bundjilio la hanyu le 27, ntsuhandza nifanya ndrongoo za ukaya idjomowe omonano wanyu wo. Ndeze décision za pvondze, ho ndiho nilio, harumwa dakika utimizi. Maître Mahamudu hazidjibu na député Nassim, amfikiri uka ambassadeur Karila na gouverneur ngaridjo hamba pvupvwa ndzima. Eze décision zahe Front Commun ngazirengwao Komori. Sha tsi nda pvondze. Sha tsi ndo pvondze. Kapvatsi zingiri benu walo pvondze nanyi. Kapvatsi. Watriya ukale. Kapvatsi. Pvo udjo uka mndru ha leo wandru wadjihisio kao madhwamana, wo wane bwana inu ha ndzia zahe ze fikira zahao harumwa ze réseaux sociaux, kadjadjua ze ndrongoo, hamba za barindi natsuzidjua. Elewa, za barindi watsunlaha, za barindi wa, leo madzina mandayo sha, sisa nari, sise mbapvi ze intention izo, sha yo kerizia ke karenge ze décision. Bon, sha leo ola président waho mkontsi nge pvondze, sha si wazama nge hunu, kadjenda ya baki bikende haundana na zifungo na zimari mdjuze, parce que wonde de président ho mkontsi, sha mfikiri wananyasi, ka ridja, Maître Larifu, ka ministre Sidi, ka wananyasi pia kwadja paro ka izingiri neze za Ashrafi. Neze Ashrafi, kwadja paro ka zizingiri neze décision za Moroni. Za Samia Hamadi wanu ngwao. Ngwao harumwa mkontsi, ndo, ndo, ndo. Ngwao harumwa mkontsi. Sha ndizo, karina udjua riwa enyore, riwa rebavuni, ke kwadodjua izo rifanya. Apvapva se, kapvatsi, ili ridjue nda harumwa la mwiso. Nde la mwiso. Ha? Na kotani compléter omba. Naam. Kapvatsi décision ya Front yatsorengwa. Mana ikerengwa, karongwa leo nafanya kadha rafanya leo. Kapvatsi décision yakorengwa, au yarengesheha Moroni tahupara leo. Mba uhari vavo, madhwamana walo mwendze, kawatowa zi avis zao. Et c'est toujours comme ça, décision atsi irenga hunu. Bezo tsi kweli mba walo Farantsa, kawajimba renge décision, renge décision fulani. Au jour, itsodjuwe kemba kawajua pia mara moja. Botso kamba kapvatsi tana mndru Farantsa kana kajua mba i Front wasirenga décision fulani, na warenge décision fulani. Izo tsi kweli, izo tsi kweli. Wasufanya hazi pvadzima. Pvadzima. Marahaba mendji. Apvo risa ritimizi, karidja ule suala la Maore, sha handani, ibidi heni mndru lo pvanu, tsimparani ha dzina la sente. She mana natsundjia. E masuala ya sente haku wanyi wanyi, muzise suala mrudi mdjidjibu, kamwambo kaya, kapvatsi mfedala wana harumwa ye sente tso résistance. Azali katsu reconnaître ye sente, pvanyu nyinyi kamtsu reconnaître Azali. Yapvo ye kitrangazadji ketsu bidi ndjele suala ilo, kapvo lidjirantsi. Apvo apvaha la sujet na mparani, ketsina faida rihabiliye ye sente pvanu wakati ka oro wendesa ora nyi mwendesi wa ukapvatsi wakubalo wananyao. Apvo re karido répéter, yapvo wanu watsodjo kahama pvo rindja harumwa piège. Yo nde mana narantsi le suala la sente, she nsho nisho na mparani. Sha apvo ye sujet ka obligé ribadili, hizo mwahamba. Apvasa, ngani pvoso le suala dziro. Karina ushinda riandise o mwando hata o mwiso. Dalili la haja. Ndele suala la Maore. Ngaridjuao ukaya nyontsi pia ni mndru ambe rayi yahe. Le katiba linu, Maître Ibrahim Ali Mzimba, hadja pvanu alidjomowa, Maître Mahamudu, Docteur Hamidou Karihila, Yusuf Mohamed Bwale, ni mndru hadja, hambe zahe. Apvo ketsu bidi rudi répéter, hula ralawo hudja. Sha pvanga si harumwa linu. Hauka pvatsi para ndrwa siasa, e technique ya suala la Maore, tsipara wala Ahmada Abdallah juzi, leo tsipara mafanya siasa kwali suala la siasa. Leo ngaridjuwao ukaya rangu 2019, hama ndena namdjuwao, Amine Souef, henda signé le katiba lila, ikao lidja hatwari, harumwa yentsi yahatru libwandaziwa, sha mdja mlipvenuwa, aridjo subuti rambe nyi wandru mshindano na Azali, nyi nde mwapvenuwa le katiba la hidzani linu. Sha Azali Assoumani, haparwa juzi, hende tsena, ha, mndru adjo sutambama, hadjilani, kadjalaaniwa, hadjilani waye, haukaya, baada ya uzisiwa, neze televizio, ne magazeti, sha hamba ukaya, le suala la Maore linu, linu kapvatsi madeleka Maore. Le suala la Maore linu, hena mndru ulo Maore, ihongo hawo. Ndaye waye. Na sisi, emana pvwalo delekasi, wende wawalela. Yapvo leo kuna udjuwa wandru wawo wadja wakati kawo wende wenyiwo. Heni mndru udjo hunu, wo Mkomori, ye wendo iho wo Mkomori. Ene mna kwandza, atafsiruka, kadja kubali. Harudi hauziswa harumwa le gazeti kuu la Farantsa, la ho ulemengu. Karina ushinda rabeze nungwaza be nyinyi ngamdjo udjo moka eni mndru alisomo, mdjuwe zo yahamba, mwangalia. Sha wo udziro ndri, journaliste hamuzisa Azali, ya le suala la Mayotte Le Monde, hamwisho na voilà, Le Monde. Voilà. Sha ye harare ndri hamba ukaya, pvanu, le suala linu, tsi pia, ani Macron, ani ye daula Farantsa, ifanya nayo ka le suala linu, ntsi de heli radiana, unu mkataba wa kobiduke mkataba wa masihu wa Komori watsidjuwe, e majournaliste watsidjuwe, hatafsiruka wakubalana wadje, sha pvatsi ke Mkomori, udjo djuwa, watsidjuwe she hesabu, ne le redjao. She journaliste harudi hamuzisa. Ye mwenikiwa mna riali, djumwa wela mwanikiwa no hadisi yinu. Ili ho ya udjibu, yambe yareme mhono pvo meza dju yambe fware, sha hadisi otseha. Hatafsiruka ya, na mbale mapesa ndje, rangu atsehe. Suala iyo yidja. Sha, ngarengao pvanu, waziri wa ze habari za pvondze, ministre intérieur, waziri wa ze habari za ndani, na ibalozi wahatru hula ambassadeur Amada, waparwa ha dharuba, wakonvokewa, kwadjemvetewa, wakonvokewa, wende wanikiwa amri, waihantswa à genoux, wende wambilwa uka wo mkataba unu, ha mandru waopozewa, ngondjao ndziani, rangu tarehi fulani. Warudi wadja pvao, wadja washandje ze langage. Wamba pvala mwelewa nayi, mkataba ula karidja sinye ritswangwa ndrongo, sha kapvana undjiya shombo pvanu, karidja kubali. Ngandza wo mndru udjo ya présenter pièce d'identité, ya kubali ukaya, ye Mkomori ngwendo hawo. Yapvo hodja nele, pvunu ndapvo mlo watsanu ili rimnike ne direction, hene mdzima pvo, yaone. Sha riwono Anisi Shamsudini pvahe. Haharaya, fanya noti yahahe, arrêté, haziya. Rikwamba pvala bahi, belwa djamba nyi maopoza ngamdemao, ngamsuha wata kamtsi hashiri, hazanyu rema, be ngenu godro, nyi tswambe nu tsi godro, inu ponge. Hatafsiruka ye hazanyu djomowa, sha kamdjelewa. Sha riwono ye zadjiri, Anisi hazilwa yatsende ho poro, hazilwa, riwono ye zadjiri, ye zombo, meli sayidja, yandiso baliyo wandru, usiku wa djana, undra juzi, 80 na wangapvi, pvadja 30, pvadja 40. Apvo le suala linu ngamlitro baoni, nirudini mhashirisheni, okende le suala mdzadze. Eka mtsi wahara, djumwe hadisi yadja yinu ya ukaya. Pvanu rizambao, wana wa Komori wa masiwa mararu, pvandja fitna, la ukaya, nyinyi, Wandzuwani, ngamhadalwao no Wangazidja, na mdje rikene statut ya Maore, bo Wangazidja no wa Mwali, ngwa mwambao ni ndrabo. Halafu ngasina dzitso pvanu la ukaya, rangu juzi undra djana, watolwa mizinga, kalashi, na peya, na zononde, eka wa Komori ngwandzo wafanye résistance Maore, wahare hudja, wake wananya wo wareme. Na ngapvo baadhwi yahawo riliyo neze ndisuka, ngapvo waliyo Ndzuwani, wadje watremsa djadja Ndzuwani. Pvo tasi ye maprezanta wa Ndzuwani, walo pvadzima no wa Maore wafanya émission tsudjo kamwe dungu, wakahonesa ukaya, si nde madhwamana, risoutenir yo affaire Gushwa wa Ndzuwani. Na si ngarimwambeni wananyasi wa Ndzuwani, heni ya bwandana pvenuhe. Haukaya ye lera ya ukana statut ndzima no wa Maore mtrawe, o Wangazidja no wa Mwali ba wandru wendza ndrabo, o wakati udja. Hata wamdhukuru yapvo mi na ubedi wambo kaya, o Wangazidja wasale dhiri ilo, wawanao ne affaire yinu waremao, wo Baidi na Abdallah Agwa, wao ndo wandru wapozeyo she madhwamana siasa Wangazidja, wao wamanipuleyo ye système, wao ngwandzao, weze feda zahao, ngwashangirao Azali, shenu système ya Kingazidja na Mwali. Yapvo hatwara mandi zo wandru wa mandani, eka yaka mdjafanya analyse, mwamba zera aiza hanyu le suala dzilo. Yapvo ye débat tse poser hele suala ilo, hena mndru ngena nafasi ya udjeleza harumwa ze dakika ndraru ndranu nne, ili rindjie le suala la mwiso. Naam. Nassim baada we député tsena tsi bahi, we raiya Mkomori wa she isiwa mdjidjengo sha Ndzuwani. Masuala mandayo nde wabidi utrende urongoa. Mi tsi ndabidi, mi nde utrendo bahi. Kabidi ndabidi. Marahaba. Wami ili suala lini, nsilirenga djarada mbili. Idjarada ya handra, nde lidjungu na wantru wapanga ulidjungu. Idjarada ya pvili, nde wasi maraya. Namna rirengao zifoni. Ntsaha Abdallah, uwo udjuwa mana ya huumbusho. Usudjuwa. Shile Shindzuwani, pata, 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 pata. Be Shindzuwani na Shimaore, sawa. Huumbusho, yo mtsatsa wa ndrongo ya pewu yakaya diwaziwa. Inu ya hale, hau? Lini kalima la hale. Dami nawe rifanyia na kadha, kadha, kadha. Rimana, rendeni shi upewu, ridiwaza. Hau risamihiana. Vudja mndru ngureshelezo zile zapvira. Yeno mtsu shinda na irongoa harumwa i kalima ilini shizungu de réveiller un démon endormi. Tsisijua pvo amba unu pewu ntrini, wapvira, ufanywa de havi, washa uhedzwa o udju. Basi, ntsano ngwemba, pvale tsirongoa mansirenga tsirongoa djarada mbili. Nde lidjungu lilo la umbusho lilo. Pvwano lapangwa, na sire liyo. Basi, wami nisirongoa amba, intsi yatru itiwa harumwa biashara. Rangu Azali 1. Pvapvo wami umbusho inu, wami, yini tsi ntrongo ya leo, yini ntrongo ya ndrisa, djarada, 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 hata rwaswili rabuzi, harimwa yi collectivité départementale. Tsi département, wa Maore wapvolwa shushirwa collectivité départementale, na pvapvo, rilo ndziani riwanaomba, i Maore renge Nations Unies, mana itolwa. Ho nde pvwana biashara ya ndrisa. Donc, i Komori yatru na wantruwani waitiya harumwa biashara. Tsena tsi biashara tu, vente aux enchères. Kula suku, ye bei kuhedzewa, itswaha inikiwa client mwema. Basi umbusho, tsisiregea zorongwao, umbusho nkini, nde djarada ya mwiso hao, be hatru wa Komori, Maore, Maore. Maore ya Komori. Mana nisielewa amba izi nguvu za mkolo alo nazo. Tsi kwelu amba djala kotsaha rizie mba tsinge Maore, katsoshinda azia baki na zintrongo zinu. Be pvo ajua amba kasi Maore, ha haki, ha halali, lazima vuzungulihwa, vuzungulihwa taratibu. Djali wantruwani watolwa o Maore, ha Buguru na Bagara. Amba wandreho. Djali wantruwani kawaka hao, djali wantru Maore hunu. Wakamba, waka udjenini, watsohukumwa pvahanu walo. Komori pvanu rina wazungu pvo djo fanya hala tu pvanu hukumwa. Pvande halo Abdallah tsi nde halo. Basi djali Maore leka Farantsa, Mfarantsa atsohukumu wantru o Maore. Kadjadjuwa bale udja Ndzuwani. Kadjadjuwa bale udja Ndzuwani. Kadjadjuwa bale udja Mali. Waye akushuwa fete amba alembeleya. Asijua fete mba nde zinguvu zahe, nde za mwesi Maore. Pvapvo, ilazimu apare mntru amsaidiye. Umntru wo, pvahe utowa msaada wahe, lazimu apare shahe. Yo nde mana narongoa amba i Maore, itwa harumwa biashara. Be, maskini, yo biashara ya ntrandani. Abdallah, ujua biashara ya ntrandani? Yo biashara kende pvahanu. Biashara ya ntrandani. Ntrandani, ntranda, ntranda, ntranda. Yo biashara kayende pvahanu. Ta wantru watiya we Maore biasharani, pvwasuku, intranda, itsowabamushiya mihononi. Vavo nakoziya vavo. Nije ndrongo mba wantru watolwao Maore, wapvelehwa masiwa yabaki, wao tsi wa Komori tu. Yaani wao tsi wa Ndzuani, tsi wa Mwali, tsi wa Maore, tsi wa Ngazidja tu. Vwana nyosani zangina zirengo Maore. Be pvo rakubali rifanye biashara namna yo, wantru wasipvelewa hatru nguvu ha wema. Vavo mi tsandro ngwemba wantru wani. Wani wengine mwao wanu wantru wadzalwa Maore. Neka kadzalwa Maore, walelwa Maore. Mzungu ntrini ndiya kamshinda, hwandlimisha wantru wani. Welomba wadzalwa Maore, welomba wandru watiti Maore. Ntrini ndiya mshinda, hwandlimisha, pvo arongoa mba Maore nde hahe. Pvo arongoa mba ana nafasi, ana mali, ana kadha, ana kadha. Aleye upeu, vavo nde pvahanu ndjao. Aleye upeu, tawasuli djarada mba unu peu, hapvo atsahao hezi nguvu zahe. Arenge Maore, basi upeu ule aule ya Maore, ilazimu azunguhe pvahanu utsambadze. Abdallah wa mi tsi d'accord na wawe mba, zini bunduki zaka hinsuwa pvahanu nde zalorengwa djuwa pvolwazo. Zini bunduki zitolwa uluzini. Zinga zifanyiwa wapva. Zini to bunduki zitolwa uluzini. Na huprépariwa wandru kawasijua imana wapvolozo. Abdallah ntrongo ntrini, garantie ntrini ndo ulo nayo wawe, mba mtru apvolwa bunduki aja huwe, ketsoka uhaya mwa waye. Kapvatsi tana garantie. Wandru wayelewa mba, karitsokiri. Be karitsokiri, vavo madza mengi rili hasara. Hasara iyo, wasiri kwambia ndo wantru warirumao leo. Wantru warirumao leo, rwambie mba wasi wa Komori, kapvatsi suku ritsokubali mba iMaore, ile tsi ya Komori, yo ndi ya handa. Ya pvili rwambie mba, Sadaka za haho ya pvili zihisa, rwambie mba, samahani, député, zibunduki zo député, waziri ngamuniko, ngamuniko, ngamuniko segondi, hena mrubani mbo he segondi fe dakika ndzima, baada ya suala ngandzo grand shanga muhendje zoka, eze langaji zila waona Wandzuwani ukaya, Wangazidja ngwaribazizao. Na si ngarudjuwao kutuzi wa Ali Swalihi, no Ahmed Abdallah, no Ataka Abdul Karim, ne mabaya djiri pia ne ze nyafati. Langaji zila wawapvaha. Tangu kawe dhwamana, wavoti Wandzuwani, be nge ubohwa, sha huvotoni ko aminifu. E langaji la wano na Wandzuwani walo Maore ka ngwafanyao apelo Wandzuwani. Hudjo, sana he tartibu ya hunu ujuzi, dakika ndzima, ili ridjo nika wanu ri. Ya handa tsirongoa mata Maore hoho walo, ne hoho Komori. Vavo dja tsidjiwe umwando, Maore hoho walo yo Komori. Na hika wao Wandzuwani, na hika wao Wangazidja, na hika wao Wamwali. Be, itambu watso etiya Ndzuwani, yo ketso baki nde Ndzuwani, itsoja Ngazidja, itsoja Mava. Wami tsirongoa mba wa Komori sontsi, ra wantru wahuwana, na izifikira zo rabuzi. Ra wantru hambiana mba, zindjema zahidja wasi wa Komori, ne zitangu zahidja wasi wa Komori. Abdallah wantru zibunduki zo zingia Ndzuwani, wawe ndo rongoa mba zingia Ndzuwani, ba mi kurongoa mba zo zingia Komori. Zo zingia Komori. Ntrini nde hwambio mba, vusha konte ja mbili. Vusha 60 na 70, zo nde zo nzidjuwao. Nde zo nzidjuwao. Bunduki? Nde wantru wafunga la she, wadja Ndzuwani. Vusha 60 ya handa, vusha 70 ya pvili. Zo nde zo nzidjuwao wami. Ntrongo ntrini nde hwambio mba kapvatsi wawaswili kamwe Ngazidja pvanu. Waye waswili mba kapvatsi halawa Ndzuwani hadja pvanu. Swiri wawaswili. Nenu huraswireo, ni huraswireo mba, vwa famille za Shingazidja. Zangia harumwa i contingent zo, za Ndzuwani. Tsisijua wadjeni, mba tsi wa Komori. Be ntsi huraswire. Amba vwa famille za Shingazidja, zangia harumwa i tambu yo. Wangia ho, wangia ho. Wangia, wao, wantru wa tambu, tsi wantru wa tambu, be wafungwa zingwe ndo watolwa Maore, wadja hunu. Naam, naam. Yusuf. Bon, ngamdjo introduire djabwe hangu, kamwandzo ndja mwaono walikoze silaha, sha mtsungo djonesa ka pvanu, e Maore yo ya Komori, ngedjo baki ya Komori hata e dunia idjo hisa, inshallah. Signature ya tilwani waziri, harumwa suala dziro hama ndalinu, nge décret, nge loi yahe madélégués walo pvanu wambwao madéputés, nge ritsodjodjuwa. Elewa? Eka Azali ndo afanya rizilaluse, nge référendum, eka Azali nde aifanyisa. Aka we président wa nvu. Ritsodjodjo djama udo rizilaluse. Kwa yadjo hamba mkataba wa, pvanu pvanga ritsodjo siza le dzina la Macron na Assoumani. Aka wade maraisi washangira zinu ngo zose, papier, atomono, woso, efu na bani hahe mola, iyo kitsido, watsido wandru hangaje, warenge ipvandre shahe, entsi hatru washihuze kwatsina ye djirima iyo ne capacité iyo ne haki iyo. Sha tsikandza ndjie ne intéressé yo ndalinu lahe, ondro préparé wao ne ze silaha madeli wahamba, ili wadje wazalwa nkodo ya ndani guerre civile. Mimi ndjadjo zira ule uka Assoumani tsi ndo pango mpango. Il est capable wafanya zinu ngo izo pia. Aka masiwa yadjiwane pia bakishene Ngazidja. Haswa nde pvanu le suala la mtsoha. Suala lahe politiki yahe Komori leo limtsoha sangu ono gori. Pvatsu wagangi wahahe, ngawo ya démissionner amba mi ntsuhuona. Hata harumwa ze écran, harumwa ze ntsuhuona, harumwa ze nyido. Beke ngapvo wahima basi ngarimwonao mbapvi kimvuli, sha, ani wagangi wayo ngena wendji, awangaji. Halafu ngapvo wa démissionner amba djumwa 24 karitsuhuona. Mwa 2024 usoni karitsuhuona, wakeri rende zatru. Nge tsikandza onese uka, eka ndo andza ricomparer le suala walele halinu, la hondrwa ni koze silaha ne le suala la hende imu. Tsujonda ndiyo, uyo, uyo, uyo. Yeye nge tayari, Ndzuwani yendzayo. Pvanu ze ndrongo za waswili. E Mwali yende zao, yabaki raisi wahe Ngazidja inu. Ola ketsu mwamba ndrongo, no yake na muo yake yapvo. Yatsoka shefu. Yatsoka shefu, yatsoka yapvo, basi yahifadhwi yende na e famiyi yahahe. Na iyo, natowe miliari hata, natowe mvu hata, narehitswa hata. Pvanu, mimi ndjaparo toreya Assoumani uka kana ushinda rirehitswa. Sha mi mtoreya kakana ushinda ya uwo wa Komori pia. Ngapvo yadjo wala ho usoni, ngapvo wadjo mloli ngoni. Kena ukiri yariuwe pia. Rife. Hau yarifunge pia. Kena ukiri. Apvo usiku wadjoka wandru wambahatisha mle ho dingoni pvahe. Pvengi apvo ene sadjo hendjeza, apvo ngutso djendjezi za wi. Pvengi apvo ngwandzo yaritowe harumwa e débat inu ya Maore, ya créer mbwana ya ndani, izo pia, izo analyse politique, ri analyser uka, le suala linu kalidjamwe pvaka ye mndru wa ushinda yafanye, yabihanye, ubuha mandru wo, ya unoso wa Komori, ka wandru wado haraya wadjiwane, halafu waredjezwa Ndzuwani, wadjiwane iho tsena, ze mouvement izo pia, izo tsi mouvement bahi, izo pia, ngizo naze, o wandru wazipangao, sha izo kazidjadji créer. Elewa, aka mimi ntsuona ye intérêt, ilo na Mndzuwani pvahambe na ridjiralie na Wamaore, ha wakati ka Wamaore wao, kwatsusaidia, ze ndrongo zinu kana mbaki bo wananyasi. Sha wo wahimisa, ngono ka, ye sauti yaho Wamaore, ngesaidiao sauti yahe mzungu kana mrohe. Pvengi djo kadje uka leo, o Wandzuwani wambe ukaya, na ritawe wa Ngazidja, ritawe wa Mwali, rende, ridjirane no Wamaore wao kwatsu watsaha. Na sha zinu pia mipango ipangwao, ili ritowe harumwa e mbwana, ili ritowe harumwa le suala mshindzi. Pvenge lazima rike maprudent, rike na renge ze dhwamana zahatru, ne ze hadhari zahatru, hata ridjuwe, message huipve handro, harumwa mipango mindji waifanya, rahudunga. Uka nde suala linu, ni suala ikao, Front Commun kadhalika wadjitekeleza, kahena mkataba udjofanywa pvo hari pvanu, wotsi mkataba udjohangaze Komori maudu. Naam. Maître. Marahaba Abdallah, ngamdjo utsaha swamaha ikati sa tsirongowa nidjuwe, même na obligations zindji ndrongo. Mpango wisa wo nde message. Sha izo mi nakandza nambe, ukaya, pvanu ramba zindji randzi, inu maha 47. Ama ye affaire ya Maore inu. Ze sirikali ni wanadamu, ne mna mjuzi, wa sharia, wa siasa, wandru wadjitekeleza, hamwe ze affaire zinu. Ko, ano apvasa ngasina, constat mbili, mwa affaire inu, à mon avis. Apvasa nde politique comorienne, nde handani yahe Maore. Quelle est la politique comorienne sur Mayotte ? Yo nde handani. Raha kapvatsi siasa ya kikomori, reka opposition, reka pouvoir, wandru wenda wa déterminer mwendo wa kisiasa, ya utsaha wandru warenge, hauna mndru wandjie harumwa mahadisi yahatru ndasi ne she isiwa sha Komori sha Maore. Naam. Pvanu ye ndrongoo mimi ni relevéo, mwa affaire inu. Ndo ukaya wanadamu wa Komori ngwatolwao Maore udja Komori. Wana Maore Komori, ngwatolwao Komori udja Komori. Ye volume ya wanadamu wanu wadjao pvanu, rika ufikiri ukaya, ye ndrongoo ya handani, apvaya mdja mwa ze débat, rirambuwe kapvalo no wanadamu, zinu tsi bétail, zinu tsi zinyama. Wanu wandru kao hama nde zeli zambisha pvanu, ngwauna maha mindji waenshi u Maore. Hata ngapvo wazaliwa iho, leo, wasa wa dépasser maha 30 na. Donc, wao wodja Ndzuwani, wedja Mwali, wedja Ngazidja, kapvatsi accueil tsa inu iwalindao. Enu ngishangaza ne sirikali inu. Ndapvo ka harumwa mahadisi wazifanya pia, kwadja shinda waelewa ka pvanu wanadamu. Ngedjo kandza walale, ngedjo kandza wanwe, ngedjo kahandza wafanye hazi, ngedjo kandza wende lapitali, wanu wanadamu. Donc yapvo rilawa mwa ze considération za kisiasa. Sha wanu wanadamu wendji ndo ndo ndo, watolwa harumwa makazi, wadja mwa makazi ikao kwadjazoweya. Yo handani. Donc mndru nguono wo upvungufu wa hezi harumwa ze ndrongoo zinu. Ye dimension humaine, kayidjarengwa hata en considération. Ya ubinadamu. Halafu ngapvo ya pvili ishangazao. Nda inu ya ukaya ripvyaziziwa ndo ndo ndo. Ya ukaya ngasina ye Union Africaine, ngasina ye présidence ya Union Africaine. Donc, dja zinu pvo zahadja, ikao ze concert des nations pia, président Azali nge pvo hari. Riwono juzi ba hata mwe G7. Izo occasion kuu, bo Abdallah, ya ushitaki, ya urenga témoin, eze organisation zinu pia, ikao kadja paro buliwe miwango. Kapvatsi président yahundre miwango ibuhao, hama Azali pvwaka nge raisi wa Union Africaine. Basi ha masikitifu, ngamwangaliyo mbapvi, ndjaparo shiya yaheza ledji uhusu ezi mremao yeye harumwa entsi yahe. Ngurivumbulo Sudan, harivumbuliya Congo, harivumbuliya Ukraine, harivumbuliya, que sais-je. E dunia kamili, ani mahala ulo problème. Ngwendo havumbua, sha katsivumbua ila ya mhusu. Ila iwao wana hahe, wanashe wahe, wananya wa Komori. Katsu ikaza pvahanu. Donc, ngasi harumwa situation ya ukaya mndru wa madami, ntsina ukiri nishe discours ya kisiasa ya ukweli harumwa entsi inu. Hauka yo mahala ya ladhimu zambwa, ngasinazo, no kazitsuhambwa. Apvo nge, ngidjo uladhimu wandru waone namna ya ukantsi shikomori, wandru waone namna ya u-éviter ajali baina masiwa. Hauka ya hindri, ritsambaziwa ye masiwa, ridja ritsambaziwa no wanadamu, leo ngarendao harumwa position ya uka ngapvumkinisha mandeli mazamba pvanu ya uka wandru watsindzane. Donc situation ngendo ika compliquée. Donc ntsukandza nizie yapvo, Abdallah, ya ukaya tsidjo utsaha nge président hakubali ye problème yinu ho mahala yandjiyao ya ipoze. Mana eka haipoze, yo ndidjo utsongeza wanu ma interlocuteur wahe, wazungu wanu, wasubuti wandjia mwa mahadisi, idjo favoriser hamwe mahadisi, ya ifavoriser Komori. Shukran. Docteur. Bon, apvo ndo compléter, apvo ndo ndjeza mbantere ye ministre maître yazonesa iyo, haukaya omonano wangu nawe pva, hamwe radio inu, place nyitukufu inu, tsikatsi onesa ukaya ye alama, ridjo wono ukaya owanu lone yezi. Ngwambao kweli harumwa le suala la Maore linu, ikaya waliredjeza harumwa ye mabaraza ya ulemengu, yaka ulazimu le suala leke ngilo, walitowa. Yo nde idjo karonesa ukaya ngamwambao ukweli. Bo nge pvanu udziro rilo nuwo harumwa entsi yahatru, tsi nda ila wayonesa uka mlo hunu, kamtsufanya mbandro, ngo sharti ndo walo hula, walo hula, ndo walo, no, le suala tsi ndelo. Le suala lilo pvo harumwa entsi yahatru, karitsina wandru wa siasa, au karitsina madhwamana wa ntsi, ngono, walo kweli ne ntsi yahao. Owindji wahatru, owindji wahatru, walo ndo wahe mzungu wo. Wo kwa wana itsonde oui, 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 oui. Apvo nge izo radjo ono ka wanu ngwambao kweli, randzi le suala linu latolwa harumwa Nations Unies, latolwa Union Africaine, latolwa imo pia, latolwa imo pia, zidje, opération inu idje yandise, ike sirikali ilo pvanu. Ngono, ike kwadjalirenga, walitsengeleza harimwa ye mabangwe yao. Kutsuishiya Union Africaine wambadje, hata mba communiqué kedjalawa, kutsuishiya juzi pvaka sommet yaho Warabu. Ngono, kutsuishiya ukaya pvalawa communiqué yapvo, au pvalawa résolution yapvo, irihozwa nisi, na pvo reza Sudan, reza Somali, reza indrini, zambwa harimwa tengo amanda izo, apvo ngono, maître apvo honesa ukaya président ulo ne ntsi yahatru uwo, ngono, uonesa uka si rilo pvantsi karitsu kubali ye légitimité yahahe. Apvo nde, donc, halenge harimwa ulemengu, au ngulengo, na le suala lilo katsulitra baoni, wala katsulivumbua. Hama zinu zidjiriyo hunu, zintsi ndrongo zidjiriyo. Izo nde zihozao. Izo nde zihozao ukaya, eni zadjiri harimwa opération inu, re maministri wane wahenda, raya pvo yatrenda henda, ngapvo e complicité ya baina hao ne Farantsa, uhusu le suala linu. Donc, apvo le suala yaka ulazimu, ndo ukaya nyi mwatangazo, wahe utrangazadji, ike ngapvo discours apvasa ya ulamuo ma Comoriens, warambuwe ukaya, indru shambwa uwatwaniya, ulawa harimwa ze zifuba zahatru, ne ze roho zahatru, nge lazimuo, hambapvi, hambapvi, urudi uredjeziwa, bake nge, wenge pvanu randzi 2016. Kabla yapvo pvaka wandru yapvo. Départementalisation idjiri na pvaka wandru yapvo. Yo nde mana mbo ka owendji wa Komori. Watsoro nde hamba mahindi naho wazungu. Apvo nge nde zisikitishao, hata inu maître ambo ka i 47 ans inu, zo hale, nde nyuma mbaba o ila pvo yakazwa pvala ambo kaya Mayotte, ha? Ye Komori. Komori. Nde nyuma mbaba, sha hata harimwa za hindri ni djau, zinda zila wandru itswani, hawa, ritoshi hokaya, rimide Mnyezi Mungu ba, wandru zatru alo mula ndo warera omba, ndo warera omba, yo ndo mbaba nule suala la waswili ya samahani, eka rikosa, hata usiku ndo djina tsena. Mimi hau timizi ze exposé zafanyishiha pvanu. Ngamwona hama kaitsi mashangazo, eka Assoumani Azali, hawe mawaziri wahahe, kwadjapveha le suala linu ku Nations Unies, hau walipveha harumwa Ligue Arabe, hau walipveha harumwa Union Africaine, bal walipveha harumwa Comité des Sept. Za bari ndri, pvanu wowo ndo walo à la base ya humfanyishiwa eze ndrongoo zinu. Abdallah ngwana kalima la mwongozi udingo liredjeza haku, ka le twaifa ngilo pvili lidju, kapvana farka mbili. Mimi ntsuwa pvinu ka mwongozi haka hambe namna ila, ba 1978, hafanya mkataba hama ndo Azali yafanya 2019. Kadjafanya izo Azali yafanya leo, nge hambe namna ila. Kadjoza yentsi. Kadjoza yentsi, hadjua ukaya yentsi irengwa ne mzungu, hamba narihime riwanile ntsi yahatru, hafanya marche verte. Sha leo, namwangalie tarehi yahe hadisi yaka uriwaswilisha pvanu. Nimwambiani, Azali hahibize voti za 2019. Hazingamanyiha hauka kapvatsi mna mreconnaisse Union Africaine, waka pvanu basi karina udjua ridjitamke, harumwa régularité yaheze voti. Kapvadjatolwa communiqué ya Quai d'Orsay raha. Yeze habari ngazendeleao, ngaze, eba pvanu mdjoka urantsiwa nibaki pvanu, eba pvanu mdjoka uroswa mbio. Owakomori wasiho pareni, ze tractations zandisa. Wala wadjo ka pvanu pvaha, on peut le prendre par la gorge, parce que nirudjo mwambia pvanu ngudjo zikubali. Mbo katramono pvanu ka pvango ruhusu redjezo wa Komori. Hein? Hata umhono. Ukabwa pvaha wa Komori na mndru waredjeza. Ila nde mana kaudja djila yomwe harumwa journal Le Monde ambe ukaya, hayi, pvanu ndjaka udjo ka wa ma journaliste wahe dunia pia ngwendo Maore ndado no wa Komori waredjeziwa. Pvanu tsifikiri zinu ndrongo zidjo ka hwenda nkatimini, zende hambapvi, pvanu mndru azo ka ngapvo voti 2024. Yapvo ngamdjo taxé wa de traître. Kuna utaxé wa wewe traître bo Assoumani Azali. Hauka kapvatsi mndru raisi hama ndawe, yaparo pvo ipvandre sha intsi yahe, yanika mndru, nake mwandzani wahe, nake mndru mwendza nvu, haini wandru warenge wa ardhwi, wotso hima wa wana wadaye ardhwi yahawo waihundre. Donc, zinu zadjiri pvanu, monsieur l'ambassadeur, zinu, rangu 2005, pvafanywa barua, yahendwa Nations Unies, yatwale suala la Maore Nations Unies, wakati uwo Abdou Soefo nge o affaires étrangères, yo ndezi ya Azali, baada afanye coup d'État, yadjamba havotewa. Yapvo eka hatowa le suala. Hadja leo nguwambo ka nge président wahe Union Africaine. Ye ntsi yahahe ndjilwa, maraya wahe ntsi yahe watolwa harumwa entsi yahahe. Kadja lamba. Katsusubuti yalamba. Mtsambe ya Union Africaine kwadja fanya résolution, wadjo ifanyadje? Pvoko Union Africaine kwadjo autosaisir, wo usaisisewa. Owalo ne ntsi kwadja wasaisise. Ye Ligue Arabe de même kwadja saisisewa. Ye Nations Unies wao kwadja saisir. Suala hawatowalo, hamba namliziye. Donc, haini pvahanu yapvira, kana uvungwa le suala linu ka yende udjuwe zo yanena ndaye ne mzungu, no yabaki harumwa ezi. Amfikiri hama, owa Komori, ndo waladhimu wakeni lo dalao lahe mvula na wunu. Sharti linde Mfarantsa, uka, ye Mfarantsa kuwa kahandza ndo towa Komori Maore, yepveha Ndzuwani, weza hezikiri. Owadjo hundra le dalao ndo wa Komori, wadjo humtowa, watsongeze pvadje wandru pvanu, wadjuwe wa renoncer ye contrat ila. Shukran. Suala dzima, apvasa ngaritimizo ni mndru yadiwaza mna ndrongo. Yapvire yapvo, yapvehe message yahahe, harumwa expérience yanyu baada nganyi watsanu, mndru narenge dakika. Harumwa le suala nluzisa wo pvanu. Le suala ndalinu, lo dzima ha mararu, he expérience yahanyu. Baada nganyi wadja mdjo djuwa hwanyisa, ha principe ndzima. Ukaba kamtsujadiliana, sha ba nganyina fikira yo woni mdzima. La handani ndalinu ndo ukaya ye front, mpara wandru le 27. Yapvo iyo nde mfomontsi, regabi. Sha wanu wandru walo kinyume na, ani mlo kinyume nao, wanosiza wandru ukaya ye front shinu ikao sha ma terroristes. Wanu ngwandzao wapare wa Komori, wende watsindzane, bari ngwandzo watowe Azali ha nvu. Kwatsina mpango etsondo djirise ntsi yatru damu. Isho nde shi wapara we mfomontsi ende watre damu. Ne zapeli zahawo, ngazambao, ngazandzao, zitriye problème na mushkili, wa Komori wadjibwane, pvao walo nezi ngwamba uka, ridjipanga ngarimlindaoni. Sha nge mkino kaya, mnikiwa ye ruhusa officiel ya ufanya le bundjilio linu. Apvo tsikandza ndjuwe, emdjipangadje lilo bundjilio linu, enga mrengaodje e makalima yambwao. Ela pvili, nyi front mhara honana na Azali hezi kayo pia, ngapvo wahenda, ngapvo watsuhenda. Hauka mwonesa, karitsundu weza hamba. Sha mwonesa uka kamnodjo honana na Azali wakati kawo, yena ndrabo kamtsumkubali. She suala ndilo pvanu pvala wa communiqué yahusu wandru walo pvondze wadje. Wazifungo. Ani watra wa siasa. Apvo kedja vumbwa nusu. Sha rikwandza ridjuwe, handani pvake Mbalibala wandru wakubali uka e communiqué layo ya kweli. Apvo Mbalibala uwo usaulawa. Sha ibakisha, emwirengedje, nyi wandru wa siasa mshindano na Azali, djumwa ye communiqué yafanyiwa, yokaya wandru wadje. Ne suala yahe ma prisonniers, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Docteur Salami, Bobosha, wandru 30 walo Ndzuwani, Mohamed Mwana, Saleh Assoumani, na wendo we Puente, hata hapvaha, ne communiqué yalawa yila, omrada hayo ne mavuna hayo myarenge daradja ndri, eka mdiwaza mna ndrongo yabidi nimuzise natsu muzesani, mbehe message, hususwan, ndele suala laho dzima la Maore linu. Naam. Bon, Ani sio djao. Tsi kwandza nurentsi wewe udjo baba nda wewe we utowa na aya za shiarabu. Ok, tsi. Naam. Narinike Maître Mahamudu ba umdru wa sharia tsena. Marhaba. Mimi ngamfikiri hama ye communiqué yambwa itolwa ne ministre wa ze habari za ndani, ula upepvo. Hamba uka wandru walo iho na wadje, kapvatsi tabu. Wono hata kadje tra mhono. Yo rawona, eka ngapvo ye tra mhono karidje ona raha. Sha iyo rayiona kedja trilwa mhono, sha nyi nde mwaka urudi pvanyi watrangazadji mdotsaha mdjoke pvale ila ndrongo ya kweli hau ila ndrabo. Mndru waziri udjistehi, wabongo ngo décision muhimu hama nda ila. Wo ushashi mndru kaza le dzina lahahe, mndru hasinye. Karidja ziona. E kisharia. Bien sûr, ukwende kisharia yo usinyiwa. Yo nde authentifié ye kartasi, ridjuwe, pvani roha nda hupvi, e mndru yatsudjo andzi ha kartasi hama nda ila afanya mhori ya remando. E mndru yadjo afanya. Halafu, ngiyo mastaajabu hakuu. Eka leo, harumwa maha mitsanu mrenge wandru mfungu, wasa watrawa makazi. Ngamhundro hikima mwambe uka, pvanu apvaha kapvatsi haufu, pvatsike mndru djori yamba urongozi hunu ndo hanyu na mdje. Sha walo ho prison kamtsu wabuliya. Eyo nde pvamndru djo kahwelewa. Ilo tsi trundru la kaziwa ukaya, ntsowe ngare wanu walo pvanu. Sisi rika ulinda uka Assoumani Azali no wanu wamzingiza. Eka ngwambo habari za maprisonniers, ngwatrendo wabuliye, walo harumwa ze nyumba za hidza. Docteur Salami, Président Sambi, Bubosha, na walo Ndzuwani. Baada apvo, yinike raghba wala walo pvondze waelewe uka, kweli, pvala pvahe hawa, irekebeshiha uka waka mondani wabuliwa. Sha eka nde namna iyo, mndru ngudjo elewe kinyume yaho uka, yapvo eka mdja, msihwa ne file, amdjo hengara wanu. Surtout ndo wahukumlwa walo ne ze maha 20 ya prison. Halafu, hwishiya ngapvo wendji wamba uka kwana hudja. Na iyo haki yahawo. Archimède amba ngudjo. Amba ngudjo mwaswilisha, na nasi ridjo na mtsahe kamwe wapvendze. Inshallah. Almuradi yamba katsu hudja ngaridjo stehe haki, fikira yahahe, wamba ngudjo ngaridjo stehe fikira yahahe. Halafu, upande wahusu ye, le swala la nani? Le bundjiliyo. Le bundjiliyo. Ikaya walo nezi wamba ngwarilindao, yapvo ngandzo shilo ka ngasina mifumo mili, pvanu Msaidie harongowa baada Conseil des ministres. Hamba uka sisi ridjipanga, yaani sisi waelewa uka karitsutsaha voti, sha ngaritsaho mbwana na wadjipanga, hata ngwadjo uridjomowa, raha redja waswili yapvo. Donc, yapvo ika harudi harongowa djana, hawa na zidondowa, hawa rongowa. Yo kapvatsi mndru djo shinda waziye, sha sisi ramba ngaritsaho wa Komori, rene renda wanike fikira, toka uyontsi, sha ramba ngasina fikira, ritsaho renda zinikwa Komori. Amdjo hambia ukaya, kinyume zo nesha Ubeidi ya hamba. Kinyume zo Ubeidi ya hamba, sisi karidjatsaha ruhusa, ridjuliza. Ezangu rahandja djwa ukaya, waridjibu, ukaya rihundre barua hanyu. Communiqué. Ngamwiso kisharia konu baba ndanu wa kisharia. Ino tila yo ya kweli, iliho ndizo Mahamudu Maître ya zamba pvanu, hau ye kistaarabu yo urisa unanuwendro, ye noti inu ne communiqué ba ngapvo doute. Tsena ma ndizo Maître Mahamudu ya welesa pvanu. Ngeridje le suala nalo poser pvanu, ridjuwe fikira yahaho, sha yo tsi ko yamba kisharia. Uka pvatsu si watrangazadji ngasina droit, na ndrongo rizambao rike na nusu ahele djawabu lahalo, be na noti na communiqué. Na Maître. Fikiri uka, pvanu ngandzao rielewe, ani communication wende. Communiqué, une message ya adressé au grand public. Public. Public nyindji ndo ndo ndo. Mla communiqué. Halafu harumwa tradition ya communiqué kesinyewa. Kesinyewa, communiqué kesinyewa. Harumwa ye umaluni mwindji wa ya Komori, dje onesa ka wandru signé. Ili wandru authentifié, hama nde le Maître yamba. Sha harumwa dunia, communiqué kesinyewa. Kuna ona Farantsa, ngapvo communiqué itolwao ne centrale syndicale ya FO, au CGT, au parti politique, ipvake signature. Ok. Yo, handani. Halafu, ngawe na, yo nde grand public. Grand public. Donc, ye communiqué yila, yafanywa ni ministre de l'Intérieur, ila yumkinisha heli ila. Ha. Halafu hutsaha ye authenticité hayo, yo kayina problème. Sodjari mélange, ma, parce que beaucoup de communiqués, hein, ka ngawe mathalani Ulaya, ou n'importe quel pays, kuna wana communiqué signé. Halafu ya pvili, Ngasina ye note verbale. Yo, mwandzisha mrongoo sous le contrôle ambassadeur, mana wo mndru pvahe, akama diplomatie, yo barua, ikao ze État zorongozana. Zorongozana à partir ya mandeli wa mbapvo, ya mlo note verbale, ka ndrongoo ndziro zadjiri mwantsi. Ngo saisisse ambassadeur, au yentsi, yaonese, wandru hadisi, harumwa ina mlo note verbale, yo kesinyewa. No kapvatsi document nkuu hama ndiyo, yo ketrilwa mhono. Donc, sha ye authentification yayo, yo tsoka urgente, immédiate, monsieur Karihila, yepveshewa note verbale, harumwa ye ambassadeur yahe, yapveshwa ni Marekani, yapveshwa ni Arabie Saoudite, yapveshwa ni Mfarantsa, ngudjo djuwa immédiatement, uka inu ya kweli ya wandrabo, haila kanali yo kesinyewa. Na pvo iyo, yo isiri. Ilo ya ntsi na ntsi. Mfano, warongozanao. Nuku iyo tsi problème, pvande uwo. Sha iyo nakandza nwambiye bo Abdallah, pvanu ya mfumontsi, wandru wambao uka ngawandzo djao na djao. Mfumontsi ngendjao makadro mbili. Ngiyo na maha mine, kapvatsi nafasi za kidemokrasia harumwa entsi. Kapvatsi nafasi za mdjitekelezo harumwa entsi. Kapvatsi namna ya utowa fikira en public harumwa entsi, katsi ndo wandru wa CRC. D'accord. Donc, ule uhadani, ye opposition, yatsaha irongowe, yendeni maraya. Harumwa, tsi ba sha kotsurongowa n'importe où, sha ina endroit clos, clos ani fermé. Normalement, kanu ngo dwa hadisi, harumwa ina endroit clos, ilo fermé, yo ni kwatsaha autorisation handani. Wandru dja udemande, ya ukaya, ye préfet, yaripvesheye, wandru, watsudja wandru, wala wandze wamenye. Wamkinisha wandru wandji wandze wauwe. Donc, wandru demande secours, au msaada, wahe ordre public, ike harumwa eze entrée, ili pvatsudjo ndjia wandru wafanyila hila. Iyo ketsutsaha autorisation. Sisi rirenge ye ze disposition ya ukaya hamastehi, ya inu pvatsike hila, rirenge disposition, ye Front Commun, i demande, i saisisse, ye, amande eli Maître Mahamoudou yahamba, riwa informe, ya ukaya, ngaridjoka urongoa, harumwa ye foyer, ya wandru wazade, wa mdjini Moroni. Donc, iyo, karidjaka na obligation ya wambia, sha utsaha wandru watowe ila taradudi za hila, wandru waizifanya. Donc, emndru udjoka udja yambe ukaya, ngapvo terrorisme, tout ça, mi ngamfikiri ukaya, kapvatsi dhwamana mdzima, ngamrongoa sous le contrôle, non pia, wangu madhwamana wahe Front, kapvatsi mndru aparo fikiri ndrongo za heli iyo. Si ngarandzo rende, ra transmettre ya pi, ye point ya mwiso, pvanu ritsidwaze uka Azali esa havumbua élection. Karidjamba ngarendo mahala, au karitsonda mahala. Donc, pvanu sa rindjia harumwa mba hindru yambilwao pré-élection. Donc, pré-élection, eze tendance pia harumwa ntsi, zokana zila nafasi za uhadisi. Za uhadisi wadjuwe ze maraya wafikiri u, ili waelewe namna udjoka udjipanga, inu ngasi harumwa phase yambilwao pré-élection, au ka ngodjuo, uka harumwa mezi miraru mine pvanu, ngudjo mkinishiha pvafanyiwe convocation ya collège électoral. Donc, yo ahaku, ya ukaya eze janibu za kisiasa, zandiso hadisi, leo ne maraya. Shukran. Nafikiri hama eza zambishiha, zisa zambishiha. Ukera de ritowe fatiha, mana. Abo kutsina suala. Ntsina suala, ukarifiwa, mina Mahamuda Nzolde Madzioni. Naam, timize dakika ya djo timize. Marahaba. Ya handa, tsisinge harumwa communiqué mba kolo ntambo, nisamini zo, ma maître wa ma juriste wahamba. Be, fa, i communiqué, wa ma prisonniers, watimizi zifungo zao, ne wampatse, wankoki. Député Nassim da, tsi de député Nassim da, man tsi député. Watimizi ze peine. Ze peine zao. Kwadjafungulwa. Ne wankoki. Osh. Tsiziya kamwe pvao, tsiziya kamwe pvao. Osh. Upande wa mfomontsi. Mode hale zarongolwa. Wasi harumwa mipango yatru. Risenda rangiye ndani, rirongowe i situation riyenshio nyangu 2019 mdja leo. Maintenant, neka pvwa wantru wari taxeo, mba rina ntrongo kadha ta kadha ta kadha, hata djo waswili mba wasi ma ma terroriste. Wabda, wao wantru damu zangia matsoni. Wao wanu damu nyengi. Zangia, wao makanibali. Wazambao. Wazambao. Pvapvo wami yo kesi nshangadza, neka warongoa amba, wakuja reme tsena bunduki zangina. Wasi, mipango pia refanya. Rikwenda, rihiri wa Komori, tatsu Ngazidja rihiri wa Komori. Rende rawaelesheye, upvwahano ralawa, ta pvwahano rapara, na pvwahano rendrao. Tsena ra clair foyer des femmes. Foyer des femmes. Pvapvo, karisina za hamba neka ridja rambilwa amba, zilo wafanyao, wakurikaushia, wakuzikausa, wambe wakana nde rizifanyao, wasi, izo kasiri marusa, mana, kade zidamu zatru wanu nyengi. Wala kawazia. Tizia kamwe wa. Shukran. Naam, ustadh. Marahaba mendji, ngam ndjia harumwa le swala he communiqué, ka ma maître waili, ina mndru haonesa ndrongoo za, ka pvanu, kawadja ha sharia sha kidunia, shitswa namna badi. Elewa, wandru tsodja, wandru watundu he dini ya wandru, heze mila za wandru. Elewa, nde mana kweze convention internationale, karibu mndru ende ya signé, ende Pékin, hau Paris, ende, yo djwenda hundru mna ndrongoo pvala, ba idunga mina réserve, amredjei ntsi ya hangu. Yo kena utsongeza ke yo kwesi fulwa, uka inu convention internationale, bahari Komori wadjiréservé harumwa article fulani, tsudungana ne. Wenge kale ucommuniqué, yo kesinyiwa kistaarabu dunia. Sha izo dunia ikao, ngwa resté hiyo makalima yahao. Dunia zasa za waswili, ntsi zasa za waswili. Yaani zihena zahabu wanadamu ngwaminiyo ka zi nkweli. Sha ntsi hama nda inu ikao imamu yetrendeya yena ndrabo. Yo nde mana kumtuma bakaya, الرائد لا يكذب أهله. Wala hamba ngo ndetsere ba mi ndo towa aya. Dhwamana, yeka ndo ambie maranya wahahe ndrabo. Azali yo djora ba ndrabo. Hamba tsi mhadani ka, hwena dingoni mwa jeni ngapvo emploi tsi ka hamba wakati wa vote. Nivuke. Ani hasara mbia ka udjo hamba ndrabo. Udjo hiba vote, udjo renda chize, pia udjo fanya. Halafu, ho, eka, nde mana baka, maître hamba kweli, sha Mahamudu bahe hamba kweli, uka hindri. Eka nda hu Komori nesinyiwa ka, fakira djo djana baka, yo mashahidi hindri ka ila ya hangu. Tsidjangadje. Kadhalika pvaha ngaronao, ho scanner dossier, ho falsifier, je, ndrongoo yarende hanyangu apvaha harumwa ye, zendri, ne wenge, karitswa amini harumwa ze ndrongoo zila hata, haswa nde zindrongoo zambwa pia ka, watsudjwandise zilo pvanu no kwadjandisa. Usuye mfomontsi, kole ngwango hadjibu yapvo, uka pvanu siku ridjo ka, handa harumwa bwana, ngaridjo wala, ha karisa ramba karitsuwara. Ngaridjo hano se ka ngari wanao. Kapvatsi matsatsali. Kapvatsi matsatsali yanu. Akana ba uhara riudzihi. Inge kao ngwa kontsoma riwadjuza. Warizia yo ada yahao. Apvo neka waribulia yo surprise. Sha mlindao wamzieni. Sha, yo mlindao, yo ndizo radzoya nao. Upande wa zitrendwa za kifujari, kwadjarithi nasi hata idzima, si radhulumlwa. Wo ndo wazidunga rangu ndo suku, wafanya ufujari wa urenga voti za tsi, watsina haki, wandiso taze damu zaho wa Komori, no dungo wana wakairwa he Komori watowa pvo ntsi dju, wasa warenga wakadamiza hanu mwa ze prison, izo zitrendwa zipia zaho. Hata leo inu, dakika rakantsi pvanu, kapvatsi ushuhuda udzima, zitrendwa ziza zatumlwa pia, washinda ze services de renseignement zahao, hawe mahakama hao, yathibitisha, uka raiya fulani hafanya itrendwa fulani. Kimahakama radjua ka kweli fulani. Omungulo mihono, ye misumari, yo djau, ye, le gari la mustadrani la hata ze ndrongoo pia. Scénario zahao. Ya, wenge watsidje, waka, eka leo ngwarao mfano, wanetiso ye namna yentsi, wadjimobilize, wadje waishiye. Warehushi baada ya maha mindji ya iduku, waono ka uyo, yapvo nge wamenaseo, ani wadjodjua wafanye. Elewa zike ushahidi, ezangu izo ndjo husu ya pvanu, owa emidji yahatru. Watsidjuhe, pvo tasi waisha leo, hau maudu, waruhamba kiritasi riziao, Uka mtsende wazia, naridje rizilwa ho ndziani. Ndjamba wawane, nwadunge magari dje rizilwa ho ndziani, dunia waone karizilwa. Sha watsi décourager. Watsi décourager. Haina pvahanu ridjo zilwa, wa filme apvo katasi randza rese moro na rumwa apvo rizilwa. Basi, mbapvi message yo ngedjo ritosha. Eza husu e Maore. Amwandzo wa Komori, wastaarabu maraiya, ze lawama, mafunvu 90 harumwa djana, 90% yarehwa Azali. Eka tsi 99. Ama ne signature ya Farantsa kedjakana valeur, watsiho, watsine signature ya Azali. Maore ngiyo apvo hale, pvanu karitsu hadisi ne le suala Maore. Ilo ngilo, ngari hadisi ne opération Wambushu. Yinu, e mshindzi wahayo, zionesiwa pvanu ndo Azali. Wende wa mwando, nde wa mwiso. Zingizila wama piya, ba wandru watowa weze déclaration, neze communiqué, no warongoa harumwa ze, watsingo piya, wasible Farantsa. Non, non, non. Wadu, wote waadilifu. Wote waadilifu. Nasible Azali, nasible Azali, yafanya shitrendwa shinu, yahalalisha zindrongo izo yamba ntso, yamba ntso. Eka gardien, mfano, hahambilwa ya gardien zindrongo zinu, ele shamba linu. Hambiye mwidzi kandjiya, mwidzi kana undjiya. Na isho yakahandze mwidzi akahandza ndjiya yahibe. Ngudjo ndjiya. Kadhalika Azali hantswa gardien, yapvirilie mipaka yahe ntsi, yeye wayende yambiye mndru ka ntso, ntso urenge rende rahanyise. Shukran. Naam, iza nambia maka ntso rehanyise le haya sio. Message inu seconde. Ulaho wa Komori utowe fatiha. Message ya seconde ulaho wa Komori ndo ukaya haina wandru wa Komori waheya na mukaddasat. Mukaddasat, tire mzimba, indrongo ikao, wandru ka tayari wateze damu zahao hiyo, watowe ze mali zahao hiyo, washese masiwa lateze ruku hiyo. Karitso dorenga mfano, wasilamu ntsi pia mukaddasat nde Alkaaba. Djo ka tayari ka Alkaaba nge pulwao, na mrenda te damu yahe yaho, atowe mali yanu itipu. Apvo karidja harumwa ntsi, ekaridja ho dahoni, nde famiyi yahaho. Kuna uka tayari pvadje mndru ya utandi harumwa mdrumshe waho, hau wana haho, hau emali yahaho. Na ze ndrongoo izo ngizo na mshindzi wa kiislamu. Mtrume hamba, "من مات دون دمه", e mndru yahafa hau udéfendre damu yahahe, wafu shahidi. E yahafa hau udéfendre mali yahahe, wafu shahidi. Yapvo, eka ridja harumwa ntsi, e mukaddasi yahatru, e mbandrongo nyi twahirifu yahatru riwano, nde ntsi yahatru, nde mipaka yahatru. حب الوطن من الإيمان. Yapvo hena Mkomori, nake kinyume mwa Azali, e mana hafanya haute trahison de la nation, hatrahi umma, hafanya khiyana uzma, tsena nkuu, eka Sambi hahuzu passeport, passeport ya mndru adjorudi yambo hafanya trahison, hafanya haute trahison, nge wewe wahuze ardhwi. Wange mdjinisho kate Mwali, hakitra biashara na handisa, ngarishia ngaridjodo zipvenu hosoni iho. Epvenge Wakomori, na hime ridafi. Awaparo ha mwiso, wadjibu mparo hatru. Rawapara maudu, riwambieni ka sisi, Front Commun, rimparani harumwa mparo wa amani. Maître azonesa pvanu, eka ngwarituhumu yo droit yahao, wadje waripvirilie. Wapvirilie, kangwandzo, kangwandza, za barindi, Mwinyi yaparo wandru juzi harumwa e foyer ya Auladil Komori, yatsupveshwa majeshi, yatsupveshwa wandru, umparo wandru wa Komori wadjibu, he kiasi ya wakaudjibu, wenda wafanya nda za barindi siri, so djodjo rahundra ye haki iyo. Wenga mparo wa Komori, haswa wa Komori, walo Ngazidja, wadjibu hakuu omparo hatru he mfumontsi, ridje ripveheze message zahatru yapvo, rionese utukifu wahatru, ne siasa ilo harumwa yentsi, ritawakali Mwenyezi Mungu. Marahaba mendji, Monsieur Gouverneur. Marahaba mendji, Abdul Karimu, ngena ngudjorenga nusu ya dakika apvo ya jimlise zo nyinyi mwazamba pvanu, Yo, leo goromo mna shioni, ha? Ula weye marunda, shemba pvira kwandza runisho wa Komori, ndo ukaya ripara pvanu ha dzina la CNT. Wao ndo wandru rawapara pvanu. Ye CNT iyo, wapara wadje warunishiye ze mbwana waziwana 2019 hata leo. Maître Mdjodjodjo, ukao apvasa risitimizi. Halafu, apvasa ritimizi, ha ile dzina la CNT, sha baada wowo wamba ukaya CNT kwatsu amini Azali mpaka pvalo ndra leo kwatsu mreconnaître ukaya raisi. Pvaha Azali katsu reconnaître ukaya ye raisi. Kwadja paro mwandzishiya, pvahe kadja paro wandzishiya. Yeka wahabili, pvawo kwa mhabili. Yo nde mana ra déplacer ye débat ritsishimiye CNT, ili ridje harumwa ye maesha ya kisiasa, intafauti ne masuala ya technique, raka uyafanya kwa wandru wa siasa, wa wano siasa, juzi lila rika affaire technique, leo affaire siasa. Apvo ngapvo zindji ratsu zamba pvanu. Sha wo ingudjo ya résumé ze ndrongoo zambwa pvanu, sha tsidjo handza front nimlaheni pvanu ka emfumdraru 10 heures. Ngamumlahoni pvanu mpvuwe mndru mdzima yadje pvanu. Kumredi, ngamumlahoni officiel, ye mfumdraru ngamwandzo mndru wa Kumredi yadje pvanu. Yapvo ngandzo myelewe ukaya Mwinyi Baraka ngamwandzo yadje pvanu. Ngamwandzo na mndru wa saika ngulolano nanyi. Ze fikira za wana ili ridje ritowe e problème baina hanyu Kumredi, Mwinyi Baraka, o nafiki nguwo ndapva. O wakati wa Wakomori ni mndru ngudjo djuwa ze rayi zanyu nyontsi piya, e muyi, ne utsuhandza, ne wambo ndrabo, udjo djulwa pvanu. Yaude majadiliano nadjo handze mfumdraru, ili ngedjo wahi mfanye le bundjilo lahanyu, o wakati iyo, eka nganyi tayari, ngaridjo fanyo mpango, eka kamtsi tayari, yo droit yahanyu, sha si ritsaha ili ridjuzo Wakomori uka, wo ndo mpango radjo andza rufanye emfumdraru. Yapvo ngaridjo humparani ili ridjuwe ze réponse. Naam, Abdul Karim. Marahaba mendji, waishilizi watukufu, mridungao ne mdjuka uridunga ye makati yadjao. Usiku wa leo inu tarehi 24 ya mai mwaha 2023. Ze plateau za Facebook FM, walahiki watukufu, watsanu. Wandru mengoni mwa wandru pvoko ngwafanyao ye siasa ye makati ya mwiso yanu. Rika pvadzima na balozi mzamani mtukufu Docteur Hamidou Karihila, rika pvadzima na député Nassim, rika pvadzima na Maître Ahmada Mahamoud, rika pvadzima na ancien ministre des Affaires étrangères Maître Ali Mzimba, rika pvadzima na waziri mzamani Youssouf Mohamed Bwana, ndo wandru pvoko wadjiprésenter he mastehi yahao, he démocratie, ha ustehi ye matangazo, ha ustehi wandru pvoko wakaweshiliya, haizo karina ukawale, ha ukaya wazee, walemewa, ngarihisiyo yukaya walemewa, ngaridjo urenga nusu dakika, rivirilie ze nukta pvoko ndo wakawazele hapvanu, ye nukta mdzadze pvoko ndo yakabaoni, nde nukta yahe CNT. Yo nde nukta pvoko ikaribi hapvanu, amma rivirilia, point mbili pvoko ika ha uradji, sha ngaridjo usana, rivirilie, mbapvi titi nande nde so kamili, wahabiliwa harumwa ye foyer yahe mdrumshe Moroni. Pvakaya point nne, ye point ya mwando, ye makandida uheze élections zapvira za 2019, waka uhakikisha ya ukaya, ye CNT, ye président wahayo, Maître Ahmada Mahamoud. Waka clair, kapvatsi mndru yanyeha, wazionesa ya ukaya, lishini kundi sha madémocrates, Monsieur gouverneur mzamani, Mwinyi Baraka haka raisi wahe CNT, apvasa inu, wakubaliana, he mastehi yahe sharia, he mastehi yahe amani yaho wanantsi, he mastehi yahao watrendeza Maître Ahmada Mahamoud. Pvaka suala la pvili ya ukaya riuzisa Maître Ahmada Mahamoud ya ukaya, erangu yarenga ze dhwamana, hashindi hapara ye mwananya, gouverneur mzamani Mwinyi Baraka, hazionesa ha uradji ya ukaya, kadjadjo mpara, hauka, kadjamtsengeleya, yamuzisa zila dhwamana pvoko ndo yakanazo, apvo kedjaka muhimu, yampare. Holiho ndaye, haka clair harumwa le suala lilo. Pvaka suala la raru la uziswa ya ukaya, ye raisi Azali Assoumani, ha reconnaître CNT. Hazidjibu pvanu ndo ya ukaya, kadja reconnaître CNT, sha ngu reconnaître Comrade. Hazionesa ya ukaya, kadja reconnaître CNT, Front. Samahani, kadjadjo reconnaître CNT, ha ukaya ilo ndele, ndeshe kundi pvoko, ngashiwano naye, ha uzena. Apvo kadjona adui, ngumtsengeleyo, mkini, yamreconnaître. Nde suala la nne, directeur haonesa ya ukaya za barindini ze division zahe ze janibu pvoko ngwawanao na Beit Salam. Monesa ha uzuri ya ukaya kamtsuwana. Mkhtalifiana harumwa sharia, sha ngamparao wa Komori ya ukaya Allah witru yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu mdzima na yo pvendze udzima, ngamhabilio wa Komori ya ukaya ye fikira zahanyu ngizo za sawa, na ngamwaparao le 27, tarehi 26 ya mai, mwaha 2023. Hayizo karidja kandza rike wale, 27, karidja kandza rike wale harumwa ye janibu iyo. Ngaridjo harumwa ze solution yahe le suala la Mayotte, E suala la Mayotte, haina mndru yaka pvanu, haonesa ya ukaya, i ardhwi ya Maore ihuziwa no wandru pvoko ngwaongozao ye siasa yahe ntsi inu ye makati yanu. Nao, ze solution pvoko ndo wazionao, wadjo tamani ye opération inu ifute kabisa, hauka wandru wa Komori ndo wadhulumishihao. Ha mwiso, ndele suala laho mtsanganyiho waho wa Komori, husu ho foyer des femmes, ngamonesao ya ukaya, kamdjatsaha ike kamdjakubaliwa. Sha mfanya signe ya ukaya ngamparao wa Komori mdje mhadisi kindani uhusu ye maesha madziro pvoko ndo myaonao kisiasa rangu 2019 hata mpaka na leo. Karidjaka handza rike wale renge wakati mwindji hauka wazee walemewa, suku handza rirenge mna dakika mdzima rimoneseni ze rayi zaho watukufu wanu wakauzionesa harumwa ze plateau za Facebook FM. Marahaba mendji wangalizi wa Facebook FM. Marahaba mendji wangalizi wa Chaîne Libre de Comores. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.